Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Sa i koya oqo na noda irogo ena bogi nikua. Vakadeitaka na Chief of Intelligence ni tarovi na veivaqaqai mai USP. Kauwaitaki na tubu ni kisi ni HIV AIDS. Sa mai kacivaki na timi ni Flying Fijian. E vakadeitaka na Chief of Intelligence taumada ko ACP Biu Matavou ni a mai tarovi na veivaqaqai ni kisi mai USP ena ikaono ni siga ni vula ko Janueri ni yabaki 2022. E mai ikava ni soli vakadinadina ni matanitu ki na mataveilewai e Suva ko Matavou ena vuku ni kisi e beitaki tiko kina na Prime Minister vakacegu Voreqe Bainimarama kei na Komisina vakacegu ni tabacakacaka ni ovisa Sitiveni Qiliho. E beitaki ko Bainimarama ni vakatanitaka na lewa dodonu, ka beitaki ko Qiliho ena kena vakatanitaki na kaukauwa ni nona valenivolavola. E rau mai vakaraitaka na tabana ni bula kei na UNAIDS ena kena valenivolavola ena noda vanua na iwiliwili ka taura rawa mai na valenivolavola ni UNAIDS ena 2023, ka tiko kina na kauwai ena noda vanua. E mai tubu na iwiliwili ni HIV ena noda vanua ena 260 na pasede mai na 2010, ka sa biuti Viti kina me ikarua ni vanua e tubu totolo tiko kina na mate oqo ena Asia Pacific region. E tukuna na chairman ni Pacific Polytech ko Dr Ganesh Chand ni 1 na milioni na dola ka soli oqo ki vei iratou e ratou gadreva vakalevu ena tabana oqo ni vakatauvatani tiko kei na veika e ratou mai vakatura tiko na to ni veisaqa. E mai yaco oqo ena kena druka ena macawa sa oti na mosoni ena palimedi me kau laivi na 1 na milioni na dola me vagolei ki na Pacific Polytech. E tokona na lewe ni to ni veisaqa ko Ketan Lal na vakasama me vakatuburi na ilavo lavaki kei na University of Fiji ena 2 na milioni na dola. Ia, e sa vakarautaki tu e 2.8 na milioni na dola ki na koronivuli oqo. E tukuna ko Lal me kau laivi na 1 na milioni mai na Pacific Polytech ka me soli ki na university ena noda vanua. E tukuna ko Lal ni bibi na nodra tokoni na gonevuli ka ra vuli tiko mai na yasayasa vaka-Ra, me vaka ni ra malumalumu sara tiko, ka na rawa tale ga ni na tavoci kina eso na porokaramu vei ira na gonevuli mai na kena soli tu eso na tabana ni veiqaravi vou oqo me vaka na Pacific Polytechnic Limited. Eratou vakatura tale ga na to ni veisaqa me vakatuburi na ilavo ka na vagolei ki na Fiji National University. Ena nona sauma lesu tiko ko Chand na ilavo e sa vakarautaki oqo ki vei iratou, e tukuna ni vakavinavinakataka na matanitu ena vuku ni solisoli oqo ka ni na vaqaqacotaka na vuli tara ena noda vanua. E tiko e dua na tabana ni veivakacakacakataki ni vuli e Viti ka ra veivakayaloqaqataki tiko ki vei ira na gonevuli ka ra saumi na veiqaravi ni sikolasivi kei na dinau vakatertiary me ra muduka na nodra vuli ena noda vanua, ka ra vakasaqara na vuli ki na veimatanitu tani tale eso. E vakaraitaka na veika oqo na vunilewa ni TSLS ko Hasmukh Lal. E kaya ko Lal ni gadrevi vei ira sa vakadeitaki ka ra sa digitaki me baleta na vagalalataki ni veilakoyaki ena tiko ga vei ira na gonevuli era tokoni ka nanumi me ra gole ki vanua tani me baleta na veiqaravi vakavuniwai, na gade kei na inaki ni cakacaka. E kaya o koya ni o ira na gonevuli oqo era gadreva me ra rawata na veivagalalataki ni veilakoyaki mai na FRCS me vaka ni soli e dua na ilavo ni vuli kei na itukutuku ni vakayagataki ilavo mai na TSLS. E tukuna ko Lal ni tiko eso na gonevuli ka ra vukei mai na TSLS era sa gole vakacakacaka ki vanua tani ena ruku ni labour scheme. E se tomani tiko na kena vakacacani na veikorokoro volekata na baravi ka sa cakacaka tiko kina vagumatua na matanitu me veivuke ena tikina oya. E tukuna na ivukevuke ni Prime Minister Professor Biman Prasad ni gadrevi sara ga e levu na cakacaka me qaravi ena nona veisiko tiko ki na veikorokoro kei na so ni vakailesilesi. Tawa. I ke ni sa dau cagilaba. Sa dau kemudrau sara ga vei na idrodro, dau so na gauna kemudou qai yaco ni cake vei na vanua ni lotu makawa mai Navuloa. Sa kemudou bera, sa kemudou over. Ko kemu gadreva tiko kina ke rawa ni dua ga na neimami drodro ga ni cagilaba. Loma ni koro oqo sa qai tiko na kena kerekere vei iratou na World Bank. E rauta ni 82 na pasede ni veivale ni kana e Suva, Lautoka kei Labasa era sega ni yacova tiko na ivakatagedegede e gadrevi mai na tabana ni bula ka na rawa ni vakavuna na tauvimate. Oqo e vakatakila na matabose ni veivoli e Viti ni oti e dua na cakacaka taucoko sara ni vakadidike ena veivanua oqo. E tukuna na vunilewa ni matabose ko Seema Shandil ni ra laurai tiko na manumanu lalai eso na veivale ni kana. Ena gauna oqo era cici tiko e 50 na pasede na bisinisi oqo ka qai laurai ni ra veiqaravi tiko sa mai cava na nodra laiseni ni volivolitaki kakana. E tukuna ni ra sega tale ga ni vakamuri ena veivale ni kana oqo na kakana e gadrevi tiko me volitaki, ka ra sega tiko ni vakayagataka na qa ni liga, na iubi ni ulu, na ivava ka vakavuna tiko me vakaleqa na kena maroroi na kakana. E sa kerekere tiko ko Shandil ki na veiqaravi ni matabose ni veitauni kei na Health Food Unit ni tabacakacaka ni bula me ra raica matua na tikina oqo. E 111 na vale ni kana e qaravi kina na vakadidike oqo ena vula ko June. E sa vunilewa vou ni Fiji Commerce and Employers Federation ko Jonetani Tonawai. E sa 40 na yabaki na nona kila vakacakacaka ena baqe, ka na rawa tale ga ni na laveta na ivakarau ni veiqaravi. Eratou vakaraitaka na lewe ni board mai na itukutuku oqo ena siga enanoa. Ni sa bula vinaka tale mai, sa i koya oqo na noda irogo ni qito. E sa mai digitaka tale ga ko Simon Raiwalui e lewe va na dauqito vou me na sota kei na timi ni Toga ena sotasota ni Punjas Pacific Battle ka na qaravi tiko ena Siga Vakarauwai ena rara na Churchill Park mai Lautoka. E tukuna ko Raiwalui ni sa mai digitaki oqo e dua na timi kaukauwa ka ra na veiwaki vata na dauqito makawa kei ira na dauqito vovou, ka ra sa vakadeitaki ira tiko ki na vatavata ni sotasota e cake, ka ra sa vakadeitaki ira me ra lewena tale ga na timi ni noda vanua. Ena imatai ni gauna me daramaka kina ko Lekima Tagitagivalu, yabaki 27, mai Varanise, na siqeleti vulavula ka na tiko ena itutu ni naba 6, ka rau na toka vata kei Levani Botia ena itutu ni naba 7. E sa na daramaka ko Caleb Moons na siqeleti naba 10, Celestino Ravutaumada ena itutu ni wing kei Te Cirikidaveta ena imatai ni gauna me na matataki Viti kina, ka na dabe tiko mai ena idabedabe ni veisosomitaki. Na yatu e liu, Peni Ravai, Sem Matavesi kei Mesake Doge. Na loka e rau toka kina o Isoa Nasilasila kei Temo Mayanavanua. Naba 8, Albert Tuisue. E rau na toka na itutu ni inside kei na outside centres o Joshua Tuisova kei Waisea Nayacalevu. Ena itutu ni wing e toka kina ko Jiuta Wainiqolo, fullback Sireli Magala. Ena kavetanitaka tiko na timi ni Fiji Water Flying Fijian ko Waisea Nayacalevu. Ena itekitekivu tiko ni qito oqo ena 3 na kaloko ena yakavi ena rara na Churchill Park mai Lautoka ena Siga Vakarauwai. E sa gadreva tiko na kavetani ni timi ni Viti, Waisea Nayacalevu, me na liutaka na timi oqo ka me na rawati tale ga na qaqa mai vua na timi kaukauwa ni Toga ena mua ni macawa oqo. E kila vinaka ko Nayacalevu na bibi ni qito oqo kei Toga kei vei ira tale ga na dauveitokoni. Me vaka ni oqo ga na qito ni valataki vanua ni ra na bera ni ra na biuta tiko na noda vanua. E tukuna ni ratou na taura vakamalu na qito ka ratou na saga me ra kua ni vakacuva ulu na dauveitokoni ni Fiji Water Flying Fijian. E sa tu vakarau na Fiji Water Flying Fijians me rau na calidi kei na timi ni Toga ena Siga Vakarauwai sara ga oqo. E tiko mai Lautoka e dua na neitou ivakalesilesi me veivakararamataki ki vei keda na vakavakarau e sa vakayacori tiko. Na ka mai cava nikua na nodra otioti ni vakaukauwa yago na cauravou se bera ni ratou na sota kei na matatimi ni Toga ena Siga Vakarauwai ka mai kacivaki tale kina na timi. Keirau duri vata tiko oqo vei ira na dau ni veivakatavulici, e kilai levu ena buturara ni rakavi, na nona veiliutaki o Masta Canibuka. Beka rawa ni vakamacalataka wale ga me baleta na timi, na vavarau ni cakava mai Taveuni kei na veika waviliti loma ni keba e yaco mai loma ni rara. Na vakalevu, qo sa katolu tiko ni macawa nodra vavarau vata na cauravou, kila ni rua na macawa sa oti era sa lako yani me lai Tauyavutaki na keba ni timi vata kei na ilakolako ni vavara ni qito levu ni vuravura. Kila ni macawa vinaka ya mai vacavari, ra lai veisemati vinaka na cauravou, ra lai tereni mai Taveuni. Kila sa dewa mai macawa sa oti, eratou mai vakaukauwa yago vata i Nadi. Kila ni dua taucoko na macawa, yaco sara Siga Vakarauwai. E talei ni da raica nodra sa mai tekivu sokumuni vata na cauravou. Solesolevaki tiko ena vuku ni vavarau bibi sa vakanamata tiko kina. Na yaloyalo levu beka ga da vavarau tiko kina na qito levu ni vuravura. Na imatai sara ni qito vata kei Welesi. Ia au kila ni sa tekivu na qito na macawa oqo, sota vata kei Toga. O Samoa macawa tu mai vata kei Japani. Kaukaua sara tiko na nodra veiqati na cauravou ena vuku ni kena digitaki na le 23. Sa tiko na nodra itavi yadudua vei iratou na digitaki me ratou tekivutaka na lakolako. Matanitini 15 ratou na lewe walu na veisumitaki yani. Tale ga kina vei iratou na vo ni cauravou, ratou na maroroi tiko mai na neitou mata keba. Mai mi dabe vata tiko na timi vata kei na kena ivakalesilesi, vakadavori tiko na kena yavu ni veika eso e nanumi me na vakaukauwataki kina na vavarau. Kila ni ratou na cauravou turaga bale yasana 14 kei Viti. Dua ka talei ni ra sa lako mai ra mai sema vata tiko. E matata tiko na yaloyalo, matata tiko na veika sasagataki tiko. Sega ni rawarawa na tereni, kila ni salavata na kena veivakarautaki vakayalo. Na veika eso me baleta na kakana, na recovery, na ka taucoko ya, me rawa ni vakavakarautaki vakavinaka na timi. Ni sa na toso tiko, keitou sa raica qo loma ni katolu ni macawa oqo, sa levu sara na veiveisau vinaka. Sa ra sasaga na cauravou, maroroi mai na lalawa ni keba, na ka e laukana, na ka e gunuvi, na ka e vakarautaki kina na yago. Na vakalevu e ka e rau na veiqedravu tiko na matatimi ni Toga kei na matatimi ni Viti ena Siga Vakarauwai ga oqo ena rara levu e Churchill Park ena 3 na kaloko. Sa vakalesuya tale yani vei kemuni na. Ena sega ni na vakamacala na dauniveivakatavulici Simon Raiwalui me baleta na veika e baleti Api Ratuniyarawa. E tukuna ko Raiwalui ni rau na qai veitalanoa ni cava na qito ena Siga Vakarauwai oqo. E vakaraitaka na top club mai Varanise na Bayonne ni ratou sa vola tu ni ko Ratuniyarawa na World Cup joker. E kena ibalebale ni na sega ni qito ena World Cup. E sa qito oti vaka 120 na sotasota ni Premiership, ka sa digitaki oti vaka 40 ena timi ni noda vanua, ka dua na dau lade polo totoka duadua ena siqeleti vulavula. E lewena tiko na turaga yabaki 37 oqo na timi ni Flying Fijian. E ka marautaki ki na Fiji Television Limited me tukuna ni sa na saravi tiko ena Fiji One kei na lololo na sotasota ni vuravura ni FIFA Women's World Cup ni yabaki oqo, 2023, ena vatavata ni Pasifika TV. Ena tekivutaki tiko na qito oqo mai Australia kei Niusiladi ena bogi nikua, ka na vakaraitaki tiko ena Fiji One. Oqo e dua na sotasota levu taudua me qaravi ena noda Pasifika, ka ra tiko kina e 32 na timi mai na veiyasai vuravura. E tukuna na vunilewa vakatawa ni Fiji Television Limited, Poonam Nandani, ni ra na rawa ni sarava na qito oqo na dau vakamuria na Fiji One kei na lololo, ka na tarai cake tale ga kina na ivakatagedegede ni qito oqo ena noda vanua, vaka kina ki vei ira na marama. Sa namaki me na vakayaco ka sara vakalevu na striker ni Digicel Fiji Football ko Roy Krishna ena veisivisivi ni sotasota ni Super League mai India ena 2023 ki na 2024. E sa mai sainitaka ko Krishna na nona konitaraki me dua tale na yabaki ena Odisha Football Club ena yabaki vakaqito ka tarava. Ena nona vosa tiko ena Fiji One e tukuna ko Krishna ni na gadrevi me lesu tale ki India me vaka ni se tu tale mai kea eso na ka me qarava. E sa gole ki Niusiladi nikua ko Krishna me laki tiki tale ga ni FIFA Women's World Cup, ka ra na saga tale ga me ra na tiko na ituvatuva me lesu tale ki India ena vula ko Seviteba me laki donuya na nodra sotasota ena vula ko Okotova. Ratou gadreva na Fiji Pearls me ratou na laki vakavinakataka na nodratou itutu ena vuravura mai South Africa me vaka ni ratou toka ena ika19 ni itutu ena gauna oqo. E vakabauta na dauniveivakatavulici e liu ni Fiji Pearls, Gabriel Qoro, ni ratou sa vakavakarau vinaka tu na noda gone yalewa ka ratou na laki qito sara kina vakavinaka. E kuria ko Qoro ni dina ga ni duatani na ka e tukuni tiko ena social media me baleti iratou na gone yalewa, ia e cibi ko koya ena nodratou na laki vakaitavi na noda gone yalewa. Era sa vakarau vinaka na noda timi ki na sotasota ni Commonwealth Youth Games ka na vakayacori tiko mai Trinidad and Tobago ena vula mai oqo. Era cabe taucoko ki valelevu na nodra itikotiko na noda peresitedi ni bera ni ra biuta na noda matasawa. Era mai vakayaloqaqataki tiko na dauqito ka ra na vakadreti me ra na laki matataka vakavinaka na noda vanua. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakarau, laga na kena ikau. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Pakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni mai tinia, me iubi wale ga ni pakiakia. Tau molemole lau felia, au nuitaka. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Matadra beka e vakayadratia, niu raici iko i se noqu senikau. I lokoloko ni bula vakacegu, ai loloma vei iko kei au. Qai vakavosa na kena maqosa, ka sega sara ni na qai veisau. Ni veilomani e sa tomani reki, ni sa luaki tu ni bula marau. Dabe tikimu niu nanuma na veisala daru dui muri mai. Na kena ulu ni vanua ni cabeti, ni tali vakaberu i matalalai. Dui licavi tu na bula sasivi, vale ni cakacaka mau na veikilai. Lequ koi cau sa domoni iko, dari qau via lequ ruai. Lequ Tuvou, lewe ni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na ligamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Sa ivakadinadina ni loloma, se kavula ni maravu tu na toba. Ratou na gone me ratou sa na sota, e sa na ivakadei tu ni loloma. Au sa na lesu ki noqu tikina, na kuru vanua, lequ vanua. Bule ni tu na lawa au susu kina, koro e lomai au vasu dina. Sa sega ni qai tadra wale ga, au sa na dei noqu lewa mo kila. Digidigi donu daru a cakava, vakalasui na veivosa kece ga. Mai taura na ligaqu daru yade, draki vinaka se me dau draki ca. Edaidai kei na siga ni mataka, kei na veiveigauna kece ga. Lequ Tuvou, lewe ni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na ligamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Lequ Tuvou, lewe ni yaku i Lau, ko vu ni reki dina sara vei au. Na rewa na ligamu yavu senikau, ko vasu dina na ilailai bau. Au mai tete wai voli koi au, niu mai cereka na ivutu senikau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Ena rogoci tiko ena veigauna, sere ni vuvale mamarau. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domodratou na Voqa kei Valenisau vata kei iratou na wekadratou na matasere vinaka na Wai Katakatavure e Delai ni Nukuvula. Talanoataki tiko kina na Tuvou ni Yaku i Lau, e. Dua na kena ka vou vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Da rogoca mada na vica na itukutuku ni veivoli oqo, da na qai tomana tiko na noda veiqaravi. Oti ya da na qai taura mada e dua na ulutaga. Oya ni da sa lako mai na veivanua lelevu vaka-Amerika, me kakua tale ni dua e vakataotaka na nomu toso. Qai namaka tiko mai. Na Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu oya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Lomaloma ni bogi me ra soqosoqo vata, o ira na gone ra vakasolo a'ana, vuni maqo cava daru uta ni mata'a, mata'a lailai me ra veitau'ada. Loma Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa imoni vota levu vei keda, era bera taucoko, se da bera taucoko sara, sa ratou liu o ira na ilala doli, era dau moce tu na siga, era qai dau yadra tu ena bogi, e. Ia sa vo toka vei keda e 8 na miniti me 4 na kaloko, Radio Bula Duavata. Nodatou porokaramu nikua da qai namaka ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Eda na veitalanoa tiko yani kina vata kei na nodatou qasenivuli, vuli vosa vakaviti kei na itovo, qasenivuli Paula Qereti. Au kila, ena qai sauma tiko vei keda so na vakatataro eda vakataroga tiko ena macawa sa oti, dua na veiwekani bula, na vanua o Drola kei iratou na wekada mai Kubuna i Wai se mai Nairai, dua na veiwekani ya, vica tale na taro, na veiwekani mai Cakaudrove kei iratou mai Kubuna, vakatalega kina o Bau beka vata kei Verata, na veiwekani taucoko ya. Ia eda na qai tavusoya yani ena sivi na 5 ena 10 na miniti. Au via dolava vei keda dua na veitalanoa au sa qai lesu tu mai qo, ni se bera ni da mai tekivu na Radio Bula Duavata, au sotava dua na noqu itokani. E voleka ni keirau yacoyaco vata ga mai Merika e liu, toka mai vakalailai vei au. Keirau mai veitalanoataka tiko ena vica na macawa sa oti, kevaka o ni a vakamuria tiko na itukutuku, mai na noda vanua lomani o Viti, e dolava e dua na nona gymnasium, se na gym ni vakaukauwa yago. Au vakabauta ni tiko mai na yasayasa vaka-Nausori mai Koronivia beka, dua na complex e kea, toka kina na gymnasium oya. Koya e gone vei ira na turaga keirau veitalanoa tiko qo, e dua vei ira na strength and conditioning coach mai na noda vanua lomani o Viti. Au kila ni a veituberi tiko ena matatimi ni Rewa, taura vakalailai na matatimi ni Lakeba, qito tiko ena sotasota ena koro turaga levu e Suva. Vica sara na lai vakaitavi tale ga na rugby league, sa cicivaka tiko na tacidra qo na gymnasium mai kea. Ena loma ga ni vakacaca na yabaki e dolava kina na nodra kabani na Titus B and Sons Limited beka qo. Ia, na nona mai cakacaka ga vakaukauwa, rau mai cakacaka ga vakaukauwa vakaveiwatini e California, mani rawa kina na tatadra oya. Keirau sa qai mani veiwalitaka tu. Ko yau na gadreva mo na vakararamataki keda ena sigalevu vinaka nikua. Au a veitalanoa tale tiko ga vata kei vica na kabani ni taukei. Era sa qai mai vica ga na yabaki sa tekivu me buroro sara na nodra veiqaravi. Dina ni era vakaraitaka ni tu tale tu ga na so na gauna na dredre sotavi. Ia, na ka au via vakaraitaka, e so na gauna e so na veitalanoa da dau mai sotava ena vanua levu o Merika, e viavia dau vaka e dau vakadredretaka na noda toso. Keirau veitalanoa tiko vata kei na noqu big bro qo talatala tiko. Vakaraitaka tiko vei au ni na gauna e sasaga tiko kina me cakava e dua na ka, e levu sara era se liu sara mai, sa ra qai vaka tale tu qo na nodra ivosavosa. Vinaka mo sa cakacaka toka mada ga, sa koya ga o sa rawata toka qori, sa rawa ni bula toka kina nomu vuvale. Au qai vakaraitaka so, e viavia vaka tu ga na concept ni noda lako mai Viti, e. Lako ga mai Viti e sa na qo, koya ga na cakacaka da sa cakava toka da maroroya, e. Vaka me na ka ga qai vakaraitaka tiko vei au, e vakaraitaka o koya, vaka e vaka tu ga me trend tu o ira na se tu i ke na 30 na yabaki sa oti, 20 na yabaki. Vaka me sa da mai cegu ga na vakasama ni noda cakava tiko ga na cakacaka da sa cakava tiko, which is good. Ia, sa vaka dau ni o qai tukuna yani dua na ka, vaka mo venture ena dua tale na ka mo na rawa ni tosoya cake kina na nomu rawa ka vakailavo, se mo dolava dua na bisinisi. E so tale na negative ideas qai dau lako mai, sega, qori na veidredre. E so e dau vaqo, qori eratou na rawa ni rawata ga o ratou sa tu dede i ke, era sa vapepa tu. Au na gadreva meu na vakadeitaki keda. E levu na gauna da dau nanuma tiko kevaka o sega ni vapepa i Merika, e rawa ni, sa na sega taucoko ga ni o rawata na veika taucoko o nanuma mo na rawata. Au na vakacala na vakasama ya. So vei ira era va tax ID tu, era cakava tu na nodra tax, era sa voli vale tu na gauna oqo, sa ra vakabisinisi, sa ra toso sara tiko na nodra bula ena gauna oqo. Kena ibalebale, kakua ni levu tale na ka o vakarogoca, e. Dua na ka vinaka oqo mo associate-taki keda vata kei so ko era vukea na noda toso. Baleta na ka au vakaraitaka oqo. E so, na nomu lako ga mai Amerika, so sa vaqo. O, sa vinaka sara tu ga qori. Sa cakacaka tu ga qori, sa vei koya tu ga, e vaka me sa dua tu ga na trend, e. Keirau mai veitalanoa vakavinaka sara, qai vakaraitaka tiko vei au, Tupe, kila na cava, ena loma ga ni va, na lako tiko na lima na yabaki, sa dua na nona gym, ratou vaveitamani. Vakasamataka mada ya, loma ga ni va na yabaki. Tamani gym levu, dabe tu qo mai Koronivia. Ia, sega wale ga ni o koya, e vica tale na business ventures e sa lakova tiko na turaga na noqu itokani dredre qo e San Francisco. Ia, na ka ga keirau qai veitalanoataka tiko, au vaqo, au meu na lai talanoataka mada na ka qo. Keitou dau veitalanoataka na veigauna taucoko, kua vakadua ni dau nanuma ni na sega ni rawa, be positive ena ka taucoko. E so na gauna, o ira sara ga na wekada voleka, they will go against us. E, sega, sega, kua. Iko se qai yaco ga mai qo, sa mai levu sara a meca ko via vavalata. Kila na cava? Sa focus donu ga na nomu vakasama. Era dau tukuna, America is a land of opportunity. Na gauna iko sa na rawata kina, o ira sa na qai vaqo, ai, ke sa rawata o e dua sa qai yaco wale ga mai, o yau sa yabaki sese tu e yasana qo. Kila? Kena ibalebale, e so na ka vaya era ni challenge taka na noda bula, na noda mai tu i Amerika. Kena ibalebale, sega wale ga ni da na sa, o yau sa rauti au tiko ga qo, au sa raica tiko ga na noqu qase qo, sa sauma rawa tiko noqu bili, au sa content tiko kina. Kevaka sa vaka kina, ia vinaka. Ia, ni so e dau lavetaka mai so na veitalanoa ni toso, kila na cava, kedaru, daru masulaka, daru vukea me toso. Tou kakua tale ni qai vaqo, oi, qori na dredre, qori na rawata ga o ira na vaqo, ira na vaqo, sega. Ke ratou sa rawata o ratou na vasu, kedatou tale ga, kedatou rawa ni rawata ena vanua levu qo. Vakabauta ni na vakavure vakasama tiko vei keda, to be positive in everything that we do. Ia, kena ikarua, na noda veitokani, tou veitokani vakavinaka vata kei ira era monataka na toso, na ka vinaka ena vanua levu qo. E vakabauta sega wale ga ni o Merika, e Merika, e Australia. Na gauna da dau tukuna yani kina dua na ka, ei, vakacava, daru cakava dua na nodaru bisinisi qo. Qai lako tu mai dua na kena, au vakabauta ena sega ni via kena yabaki qo, na viavia taura tale 10 na yabaki. Kila? Au kila da na rawa ni relate tiko na vakasama qo. E so na gauna, ni ra sa tukuna ga mai na tarawa, kedaru daru sa mai malumalumu tale ga ena yalodaru. Kila na cava? Ke sa sega ni rawa i sana ya, saga mo toso tale vaqo vei dua ko na rawa ni tukuna e rawa. Na ka ga mo sa na qai cakava qo, sa qai saga na gauna iko na prove taka kina ni na rawa, se o sa valata rawa, o na raici koya, ko na qiri tale mai. Ei, sa qai, o sa qai cakava vakacava? A raica. Ko na gauna balavu ya, koya nanuma tu ga ni na sega ni rawa. Na ka taucoko e dela ni vuravura oqo, ena rawa, e. Ke sa na qai to rawa ga kevaka daru sa lai koto i loma ni lasi, sa qai sega ni rawa kina na veika taucoko sara daru sasaga tiko kina. Au nuitaka ni na vakavure vakasama tiko na nodatou veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakadonu vei keda na kaloko. Da dau veivakataki cake, da toso tu ga i liu, e. Kua tale ni raici kedaru vakababa, vaqo, vaqo, tou veikadruvi, e, qori, qori, qori. Sega. Tou saga me qai dua na gauna ke tou taucoko turaga, marama ni iTaukei tou sa tu i ai. Sa tovala rawa tu o wetatou silini. Petelei, eratou dau tukuna mai na tu i cake. Sa tu vei kedaru ena veigauna taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Dua Vata, au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. E kau sa vakaraitaka tiko, noda veitokani ena qai yaco sara tiko yani ena 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua mada na sere malua vei keda, e. Qo na Teo Prince, Mister Vakalala Bure, na italanoa ni Mosimositi Au. Sere qo nanumi me nanumi taucoko tiko yani kina o ira na veiwekani era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula Malala Gavesi, ni vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Australia. Bula Leba Dakai, bula vinaka Emi Sauleta, ni bula, Mrs Nanovo, vinaka na sema tiko mai. Irina Tema, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Lorima Kaulotu, dui lomaloma i Nausori, Titilia Gade mai Nausori tale ga. Noa Vatuniwai, Fairfield mai California. Vakatalega kina vei Semi Varani, dua na sere me nanumi tiko kina Labasa, mai Vunivau, koro beka qo mai Labasa. Vakabibi vei Baby Semi, Nause Varani, keitou sa loloma tu yani mai Yalava Sasa mai Macuata, vakatale ga kina vei Daniel Antonio Varani mai Nasuva e Macuata. Vinaka Semi na semati kemudou vata toka mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka, noqu yaca name, turaga naita, Tupe Seruvakula, ena yakavi vinaka nikua, ni bula kemuni, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi ena nomuni vukataka tiko na veiwaqavuka lelevu ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka big bro, Ilaitia Tamaibeka, vakanuinui vinaka tale ga vei Laveti Bale i Suva, Yanu, vinaka saka vakalevu vakasama tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga naita Kingsland, au kila baci qaravi tavi tiko mai Peritania na bogi vinaka nikua, vinaka saka vakalevu na veitokani, vakatale ga kina vei Sainiana Navari. Vinaka na veitokani vei kemuni ena yakavi nikua. Na Tewa Prince, a dromu tu vakamalua vei keitou na siga e San Francisco. E katakata tiko na draki, e. So na gauna tou dau tukuna, e tu i cake sa koso tapiri, e. Vakamalua. Relax, relax. Bula vinaka tavale Rapeka Ravosai. Aya, o kemuni, e. Noqu sinalini, e mosini na veia. Ena so na gauna, o yawa mai vei au. E rima mosini na sara na utoqu mai loma. Noqu dau lomani, e mosini na vei au. Ena veiveiyakavi, ko yali mai vei au. E rima voa vakadina na yaloqu mai loma. Isa na cava beka lai na vuna isa dau via kila. Nomu na waka na dakuya au dau loma tarotaro tu ga. Se sa seavu beka yani lei na kequ kamikamica. Se sa sosomitaki au beka ga lai ko vuravura. Nomu dau lomani, e rui mosimositi au. Noqu sinalini, e reki dina ko yau. Ena so na gauna, o dau kauwaitaki au. E vakacegu dina sara na utoqu mai loma. Noqu dau lomani, isa vosoti au. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni Meke, loma ni qara oya, welei. O Dakuwaqa ni vosa vei au. Eda vakavinavinaka ni so na noda vula levu era dau vosa tu beka vei so. Ena gauna qo eda sa vakavinavinaka tale ga ni sa rarama mai na vanua. Eda dau rogoca tale ga na nodra dau vakamacala tiko vei keda o Paul Qereti. Era vakaraitaka tu dina ni qai ra kauta mai o ira na vavalagi na lotu vei keda. E sega ni kena ibalebale ya ni da sa butobuto tu, e. Sega, o keda da kila vinaka sara tu ga ni da rarama tu na noda bula ena gauna sa oti. Ia, da dau rogoca tu na kena itukuni, na veitalanoa taucoko sara, ena qai vakararamataki keda tale mai ena so tale na italanoa ena yakavi vinaka nikua, na sivi na 5, ena 10 na miniti ke bala sa vo toka ga vei keda e 50 vakacaca na miniti meda baci veisemati kei vuniwai Paul Qereti ena vuku ni noda veitalanoa tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Kila ni gauna tiko ni vakacegu kei na vakasigalevu ena noda vanua lomani o Viti. So sa vakayakavi totolo sara tiko ena vanua levu o Mereke. So era drai katakata vaqo era dau gunu ti, e. So era gunu ti sikoni beka, so era gunu ti purini, so era nanuma beka mera gunu ti topoi, e. Kila ko na topoi mamaca me qai vakabata ga yani, qai waicala tu yani kina na rewa bata. So era gunu ti roti tiko na gauna oqo. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veiconi ti totoka eda vakayagataka vata tiko. So sa bogi levu sara na vanua era veiqaravi tu ena nodra vanua ni yadra ena gauna oqo. Sa ra qai nanuma tu mera veisemati tale tu ga ena nodatou vatavata vakarautaki qo na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na maka tiko mai na noda porokaramu yani, sivi na 5 ena 10 na miniti. Vaka e dredre tale tiko na noqu veisautaka mai na yanuyanu da sarava tiko, ke meda veiraivotu ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia, ni oti e vica na itukutuku ni veivoli oqo, eda na qai veinanumi tale yani ena sere ni sivi toka vei keda na 4 ena 20 na miniti ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale na Radio Bula Duavata. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Mereke ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Tara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na porokaramu saumi ni sau me vukei iko. Qiri mai ena 626-600-196. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4988413385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, nanuma tiko na noda veisisivi. Kevaka ni sa guilecava se bera tiko ga ni soli tiko ya na icocovi, 100 na dola na ilavo ni Merika, mai 200 vakacaca na ilavo ni Viti. Vola ga mai vei au na yakavi vinaka nikua na kena levu kei na vinaka na vanua ni sema saka tiko mai kina, e. Au vakabula vei iratou na veiwekani qo, Leilani Ravatu, dina sara, vakavinavinakataki tiko ni sa dede na beka na gauna ni sa qai sema tiko mai, mai Sydney, na matavuvale na Ravatu, sega ni guilecavi tale ga kina o ratou na noqu itokani vakacakacaka na Suva High Court Criminal Department qo, mai na noda vanua lomani o Viti. Vinaka Leilani. Vakatalega kina vei rau na noqu big bro qo, naita Yaca, name, vakatalega kina vei big bro Ilaitia Tamaibeka na Tenderloin. Vakanuinui vinaka tale ga vei Ono Small, Vuki, Mrs Raf, vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Waisea Bushanti, vakanuinui vinaka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai Savusavu na Parataisi Vunitaki kei Viti ena yakavi vinaka nikua. Roko Tavale, Lepani tu mai Lautoka, mai Wakanisila. Tavale, malo vakalevu sara vakadrakai, vinaka na sema tiko mai, sa loloma tu yani vei kemunu kei na nomunu matavuvale vinaka ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Solomone Turaga mai Muri, dua na wekada qo dau sema tu ga mai na veiyakavi taucoko sara kei ratou na nona matailawalawa mai na Gold Town mai Tavua, se na tauni totoka mai Tavua ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tamai Mala JL, vinaka saka vakalevu na weka, na nomuni sema tiko mai kei na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na gauna, kevaka o na vakataroga tiko vei keitou e Merika na Pacific Standard Time, e California, sivi na 4 ena 20 na miniti. Ia, na sere tale ga qo, nanumi ira kina vakabibi na veiwekani era qaravi tavi tiko vakacakacaka ena vanua levu o Merika. Qo na Voqa ni Ua kei Cakau. Na italanoa kei Mataqali Lusi ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni bula vinaka na turaga, marama mataqali. bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domoni veivakamarautaki mai vei iratou na matailawalawa na Vuqa ki Gau e Loma. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai sa kauta mai kina oqo vei keda na gauna, vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. Dua ga na itukutuku mai na noda vanua lomani o Viti, vakaraitaka na noda komada ni mataivalu Major General Jone Kalouniwai. The RFMF is united and we are all on a common page. We understand that going back to coups will take us back 100 years. Ya na veika vakaraitaka, da vakavinavinaka ni sa vakadeitaki keda tiko na turaga na komada ni mataivalu na noda vanua lomani o Viti, na vuaviri, Sa na kauti keda sara ga vakatotolo sara ki na 100 na yabaki sa oti. Ia, oqo e vakaraitaka tiko na nodrau, nona solia tiko na nona interview ena Fiji Village News. Vakaraitaka ni he wants, vavalagi, he wants to make this very clear to the people of the country as they are an united institution. Ni rogoca. Everybody in the RFMF is united on the direction that I am taking them on. It is a collective understanding within the RFMF. We are all on a common page. I have spoken to my commanders. I have my commanders who are calling me and messaging me, giving me their support. People are just trying to use information that says there is disunity. No, there isn't. There is a united front within the RFMF. We understand that going back to conducting coups is something that will take us back 100 years. This country has come a long way. We've had so many governments that have come, that have developed this country, that have taken it to a higher platform. We have a current government that is in place today. There is an opportunity for them to take this country to another higher plane. And that's something that we want to keep intact. Ia, na veika e vakadeitaka tiko vei keda na noda iliuliu ni mataivalu mai Viti, au kila levu sara na vakavinavinaka tiko kina, levu sara tiko na rumors, na veika eda vakarogoca tu mai na bati ni tanoa, mai yasana qo na mawi, na matau, o ratou qo sa vakarau vaqo, da vakavinavinaka ni vakadeitaki keda tiko, sega, o ratou duavata tu, sa qai vakadeitaka tale ga o koya. O keitou sa na biuti iratou mada ga na dau ni politiki era cicivaka tiko na matanitu na gauna oqo, me ratou cakava tiko ga na nodratou cakacaka. The army commander says the RFMF does not have the answer to solving political issues because it is not their domain. Da rogoca mada. The RFMF has to stay within bounds of its military responsibilities, and that is important. And that is the message that I am continuously giving the members of the RFMF, that we at all times must remain apolitical. We must stay away from political discussions, from political issues. And that is the way that we should be moving forward with the RFMF. We have a strategic plan in place that allows us to modernize the RFMF to become a lot more professional. We are in continuous discussions and dialogues and commitments with other defense partners who are helping us in our modernization process. Tomana na iliuliu ni mataivalu ni nodratou itavi ga me ratou na maroroya sara vakavinaka na lawa ni noda vanua lomani o Viti, ka ratou na qarauna tale ga me da na kakua ni na vakauta wavoki tiko eso na itukutuku lasutaki ena gauna oqo. Da rogoca na veika era tomana na iliuliu ni noda mataivalu. The more we advocate to the rule of law and democracy, I think it will help us be able to undermine this message of misinformation that is going out. Upholding the rule of law is very important for us today. It ensures that, you know, no individual, no group is above the law. It provides this country with a framework for resolving a lot of conflicts very peacefully. And it protects human rights. It allows us to maintain stability and order in our society today. Now, I believe if the RFMF can champion that rule of law, then we can help foster trust, not just within the RFMF, but also within these independent institutions that is trying to make the whole government process work. And also at the same time, you know, discourage the spread of propaganda. And that's key to this aspect of ruling the law, because it only reinforces the importance of accountability and justice for everyone. Ra vakaraitaka tale ga na iratou a vakagalu toka mai na dua na gauna sa oti na lewe ni mataivalu, ra vakamuria sara tiko ga mai na vakamalua na veitalanoa. Vakacuru wavoki tiko, kila ni levu sara na pepa circulate-taki tiko ena internet, levu era sa vakaraitaka tiko ni so na itokani, so na matailawalawa era vakaraitaka tiko ni dodonu me tauri vakaukauwa na matanitu, gole tiko ena gauna oqo, ia ra vakaraitaka ni sega taucoko ni dina oya. A vakaraitaka ga vakavalagi me vaka oqo ne, Major General Kalouniwai says the RFMF had earlier opted not to talk directly on the propaganda material where the author or authors are trying to turn lies into truth. Da rogoca. This is one of the reasons why we have been silent for quite some time. It's just that we believe that when people out there send out propaganda material or such misinformation on social media, the worst thing you can do is to respond to it. And, you know, making public statements from the RFMF. only adds fire to the fuel that they want to burn. Propaganda material is something, when you pay attention to, can cause a lot of psychological damage when it exploits one's way of thinking, the biasness of one's person's cognitive biases, eh? It can manipulate one's emotions, and it can also come to an extent where it starts to distort reality, where the truth becomes a lie, and a lie becomes the truth, eh? Da vakavinavinaka tiko ena veika e vakaraitaka tiko na noda iliuliu ni mataivalu ni noda vanua, ra vakadeitaka tiko vei keda keitou na lewe ni mataivalu, na gauna mada ga oqo, na neitou main priority me keitou raica tiko me qarauni vinaka o ira na lewe ni vanua o Viti, taqomaki vakavinaka tiko na lawa, na veika taucoko sara keitou sa vakamuria tiko vakamalua na gauna oqo, keitou sega tu ni vosa tale tiko ga vakalevu na gauna oqo, keitou vakamuria vakamalua tiko na vanua era lasika tiko mai kina so na itukutuku ka vakaraitaki tiko ni lasu, sa vinakati tiko me dina, na dina sa vinakati tiko me lasu. Eda vakavinavinaka ni ra vakadeitaki keda tiko na iliuliu ni noda mataivalu. O ratou sa na toka ga na cakacaka ni kena taqomaki tiko na noda vanua lomani o Viti kei na kena taqomaki tale tiko ga na lawa. Ka ra sa vakaraitaka o ratou na cicivaka tiko na noda matanitu, era dau ni politiki. Ratou sa na qai sagai ga me ratou na cicivaka tiko ga na noda matanitu lomani o Viti. Au vakabauta ni dua na assurance vei keda, levu sara tiko na veitalanoa float wavoki tiko ena gauna oqo. Ia eda sa vakavinavinaka ni sa gole sara ga mai vua na ulu ni veiliutaki ni noda mataivalu, ni tudei tu na mataivalu, na kena tokoni tiko na noda matanitu ena gauna oqo. Vaka 12 na miniti me 5 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereki. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Me da samu kina na kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e karataka vakadua na insua oqo. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da veinanumi mada ena sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa kila sa roro voleka tale tiko ga mai na gauna meda na veisemati yani vata kei na noda vulagi, oya o noda qasenivuli Paula Qereti, ena noda gauna vakarautaki na Noda Viti, oya na dua na gauna lekaleka mai oqo. Vakanuinui vinaka vei Big Bro, isa, mo bula. Samisoni Waqavatu, lewe vuna sa tu e ti na bula. Dina dodonu kei na savasava, nomudou 3D, e? Ia vakanuinui vinaka tiko yani, brother Sami, vinaka na sema tiko mai ena nodatou vanua lomani mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa loloma tu yani vei kemuni, au kila ni sa vakarau sara tu beka ga mo drau dua tu ga na kena dave. Qai loloma tu yani vakabibi vei naita Ratu Jone na wekamuni ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga vei Lidia Tuvakawa, vakanuinui vinaka na noqu itokani e Tali Papua tiko qo. Bula na Qaravatu, na Marou Road, vakabauta na Marou Road ya mai Domain. Kevaka au donu, vakavo kevaka e dua tale na Marou Road e tiko mai na noda vanua lomani Viti. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Litia Tuvakawa kei na nomuni matavuvale mai Marou Road ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale, Solo turaga mai Muri, mai na Tavua Town. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomudou volitaki roti kari, ika qaqi, bulumakau duri, kei tausuli ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mister Seruvakula. Latileta na Waqaliva, bula vinaka. Vakatalega kina vei Tin Tin. Mo bula, bula Tin. Vinaka na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Noke Qarau. Mo bula Auvu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena nomuni sema toka mai Malevani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na turaga na gone sau, ni kalougata saka tiko. Vakanuinui vinaka tale ga vei tinai TJ mai LA. Mo bula tinai TJ, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veiqaravi, ni veiqaravi tiko kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Irina Tema mai Healdsburg. Me nanumi tale ga na Batai family ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Emosi Nasivi kei na nomuni vuvale vinaka ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Laidi mai Harrington Park mai Sydney. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Leilani Ravatu, vakarorogo tale tiko ga yani na Ravatu family. Sega ni guilecavi tale ga kina eratou na nona itokani vakacakacaka taucoko sara ena Suva High Court, Criminal Department, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka mai Blue Mountain, Australia tale beka ga qo, kevaka au donu. Bula vinaka Eli Kaya Qalo, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Laveliga mada, ko e dau taleitaka na matatimi ni Suva. Se a susugi cake mai na dua na suburb i Suva, e. Dua na nodatou matatimi ni rakavi, dau karakarawa tu ga. Kila vinaka tiko na noqu tavale, au raica ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Tuimasi Tubananitu, vale, vinaka saka vakalevu na veitokani. Vakatalega kina mai Wagga Wagga, mai New South Wales. Vakanuinui vinaka tale ga vei, io, kei kemuni taucoko sara na dua na gauna ni a dau tu mai Suva, e. Kei qo na nodatou sere, Suva noqu Suva. Suva sa Suva ga, e. Me kakua ni dau yalo ca mai na veiyasayasa tale eso. Keitou se dua mada neitou sere, keitou na kai Suva, e. A manager ni Suva Rugby ena dua na gauna, Sami Waqavatu. Brother, rau meke toka vatoga mai sa dua qori. Vinaka Laidi. Suva. ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu dudi vatu, mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga, se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Domo ni nuiqawaqawa au sa silina. Nuinui dei vei iko, na wani kece na noqu taga cicila. Ni yaloqu dau divatu, me yaco na gauna meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga, se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Qai moce dau lomani, ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriyawa, ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau divatu, toro voleka, meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga, se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, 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 oh. Au taroga lo, oh, oh. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia, sa dina sara na utoqu e mai Kavoro, sega wale ga ni Kavoro, Kabete, Oilei, ena domo ni vakataki totoka kei na domodra na marama, a dau kilai tu ena noda buturara, a dede sara ni lagasere ena noda vanua lomani o Viti. Au lai sa vula koro vei keda ena sere vinaka oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa sivi keda na 5 ena 10 na miniti ni sa rai mai, ni sa raici keirau na veiwekani qo. Vaka ga keda se qai veitalanoa toka ga na noa ena totolo ni kena toso tiko vei keda na liga ni kaloko kei na gauna ena veisiga da sa lako curuma tiko ni qo. Vaka ra dau kaya, sa dau yaco ga mai na vula o June, Julai, sa siro vakamalua tale tu yani. Tana qai kidacala ga vei, sa tadonuma kina tale tu a siga ni sucu, oti ga sa lai tawase tale na yabaki. Ia, e se vo toka e vica na vula vei keda. Tou sa na tiko mada ga na siga vinaka nikua, sivi keda na 5 na 11 na miniti, Radio Bula Duavata e San Francisco, da vakavinavinaka. Eda sa sema kei na noda qasenivuli Paula Qereti ena vuku ni noda porokaramu vakamacawa na veikayavi ni Siga Lotulevu. E sa dodonumaka tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Rairai bulabula, totoka na rairai nodra sote kei ira. Eda na vakabula mada ga vei ira ena yakavi vinaka nikua, nu sa bula vinaka, malo ni rawa ni ta mai veisemati tale ena yakavi vinaka nikua, qasenivuli. Bula vinaka, malo, vinaka vakalevu sara na veisureti. Marau sara ga niu sa yalo rawa mai nikua. A via daumaka kina mai na draki i Suva. Sega soti ni liliwa sara. Lagi sa lagi mudumudu, e. Sa tau vakalailai oti qai siga tale. Gauna vosa tiko kina sa siga e noda vanua, sa cila tale ga na siga, sega soti ga ni cila kaukauwa. Ia. Tukutuku ni draki, sa o koya sara ga qori, taura sa gole sara mada na cava beka mai liu, na e rua na ulutaga e tarogi tiko na macawa sa oti. Ia, nu lewa ga mai kena me sa na liu na veiwekani, o Drola vata kei Nairai. E levu era lai dredre, levu tale ga, levu mada ga mai Nairai, ira na turaga marama naita ra qai borogo tu mada ga, so na mataqali koro makawa kei na yacadra, viavia lai rogorogo sakasaka toka, ia e dina taucoko na yaca da mai vakarogoca toka ena macawa sa oti. Au vakabauta na vanua tale ga me na mai tekivu tale beka kina, se nu lewa ga mai kena nu sa semata rawa ena yakavi vinaka nikua vei keimami. Vinaka vakalevu sara, vinaka. Ni me vaka au a kaya tiko na macawa sa oti, au na vaqara eso na itukutuku ni veiwekani Nairai vata kei Yasawa. Au qai vakatukuna beka vakalekaleka, baleta eso italanoa balavu. Au raica e rua na kena italanoa. E dua mai Votua mai Ba. O na dua na turaga o talanoataka o Akuila Sidore, mai Waqarua beka mai Votua mai Ba. Kena ikarua, talanoataka e dua na turaga mai Yasawa i Rara. Ia e rua na italanoa. Vakalailai sara mai Bau. Baleta ni talanoa oqo e tini i Bau, e. Io, se bera ni dua na kena itukutuku mai Nairai, au sa taura. Ke dua mai Nairai, e kila vakalailai na kena itukutuku, se via vakacala, e dua na ka au sa na tukuna yani oqo, kerei me vakaraitaki mai na kena itukutuku e kilai tiko mai Nairai. Ia na veiwekani oqo e tekivu ena dua na marama, e yacana mai Yasawa kei Votua, e kilai tiko me yacana o Lewa Mata. O Lewa Mata. Lewa Mata, koya. Ia, ia. Ia, mai Bau era kaya tiko, era sega ni kaya, ni sega ni yacana o Lewa Mata, era tukuna tale dua na yacana, ni yacana o Dabuli. O Dabuli? Io. Ia na vu ni nona rogo na marama oqo, baleta na luvena mai Nairai, vakawati Nairai, na luvena mai Nairai, na yacana, vosota, o Adi Davila. Adi Davila. Tou sa rogoca oti na yaca oqo o Adi Davila, e sa levu era vakabula yaca tiko na gauna oqo. Ia o Adi Davila ko e rogo tiko mai Nairai, e vakawati na i Bau, e so mai Bau era kaya tiko ni yaca i watina o Nadurucoko. Dua vei ira na isevu ni Vunivalu mai Bau. So tale era kaya ni yacana o Nailatikau. E vaka vei, okay, dua na dina ga dua vei rau, baleta na o Durucoko vata kei Nailatikau, rau vaka, au vakabauta ni rau veitamani. Ia, E vakawati kina na marama qo, me raica mada na noqu ivola e tiko na mataqu qo, na kena itukutuku mai Bau, baleti Adi Davila mada. Ia, da rogo levu sara ga mai Bau qo, Adi Davila. Io. E dua, e tukuni tiko ni watina i Latikau, qai luvedrau o Banuve. Dua vei iratou na Vunivalu, se bera na Vunivalu o Naulivou, se bera na Vunivalu o Tanoa, se bera na Vunivalu o Cakobau. Ia, o Banuve. Io. Dua tale na kena itukutuku mai Bau, io, ni wati Durucoko, se na Durucoko, e matai, o Durucoko, matai ni watina o Adi Cakaunivalu, marama ni Dreketi, na Dreketi, luve i Roko Tui Dreketi mai Rewa. Qai luvedrau o Nai Latikau, na yacana tale ga Nai Sevuniqele, qai karua ni wati, vosota, na karua ni wati na Durucoko, o Adi Davila mai Nairai. Ia ko ga oqo e tukuni tiko ni tinana o Dabuli mai Nacula, Yasawa. Ia na kena itukutuku mai Bau. Ia na dua na vu ni kena sema, ia sega ni talanoataki, e yaco vakacava marama ni Nacula oqo i Nairai, au na qai kuria na kena itukutuku qori. Oti a qai dua tale o Banuve, na vasu i Nairai, a qai dua tale na watina, e rairai marama nona tavalena beka ga, e yacana tale ga o Davila. E rau sega ni vakuluveni. E viavia tautauvata kece na itukutuku mai Bau na ka e tukuni tiko ni, e so e kaya tiko ni dua tale na watina Durucoko e liu na yacana o Digidigi Matana, mai Rokowiri, qai luvedrau kina o Veriveri Digogo. Ia, karua ni watina o Cakaunivalu, katolu, Adi Davila, qai luvedrau kina o Banuve. E tini kece ga ena ni luvedrau o Banuve na Vunivalu. Ko gona e rogo kina na yaca i Adi Davila mai Bau. Qai levu tale ga na nona yaca me yacova nikua. Io. Ni da vaqaqa, e yaco vakacava me marama ni, da kaya mada marama ni Nacula, ia e dua na yasana e tukuni tiko ni marama ni Nacula, mai Malakati. Ia, rogoca mada na kena itukutuku. Na yacana o Lewa Mata, e tautauvata na yacana mai Yasawa kei Votua. Ia, o koya na luve i, na yaca i tamana o Vueti, mai Malakati, mai Nacula, mai Yasawa. Ia, na yaca i tinana o Vunimasei. Vunimasei. Ia, e qai yaco vakacava na marama qo ni a susu beka mai Nacula. Io, e yaco vakacava i Bau, i Nairai, kena isau, ni a dua taga, dua na tacina se tuakana, yacana o Tiki ni Masei, a vakawati i na vanua vakaturaga o Vuya. Mai Bua. Bua qo e vica tiko na kena koro, o so ra kaya tiko ni koro Nabouwalu, so ra kaya tiko ni nona koro, o koro ni vakawati, o Navave. Navave mai Bua. Navave ga mai Bua, mai volekati Nabouwalu. Ni sa qai dua ga na gauna e lako kina o Tiki ni Masei, e vakawati gona kina, e lako kina o na tacina i Vuya, qai sota kei na ilakolako mai Nairai. E dua na kena talanoa tukuni tiko ni tolu na drua mai Nairai, eratou lako tiko vei na solevu i Vuya. Nabouwalu se Navave, e dua ga vei rau. Sa qai ratou sota, ratou raica na marama qo, ratou qai vinakata me sa kau i Nairai, me sa, e sega ni watina na Tui Nairai, me watina na turaga mai Tuvulailai. E dua na kena itukutuku. Sa qai, a qai kau kina, tou raica mada na, kau kina lai vakawati kina qai rua na luvena, e duidui tale ga na italanoa baleti iratou na luvena. E dua na luvena o Lewa Mata, vosota o Adi Davila. E dua tale qai tukuni tiko ni qase beka vei Adi Davila, na yacana o Tobu ni Tokalau. Tobu ni Tokalau. Tobu ni Tokalau, ia dua na kena itukutuku, qai tarava o Davila, dua tale na kena itukutuku, Adi Davila, qai tarava o Adi Leleanai. Adi Lelea. Mai na kila na kena itukutuku mai Nairai, vakadodonutaka qori kevaka e cala. Ia na, qai yaco vakacava na marama qo, baleta na marama qo, o Lewa Mata, e tukuni tiko ni a vakawati i Malakati, e sega ni lewe ni Malakati. Sega ni lewe ni Malakati mai Nadula. A vakawati mai liu mai Somosomo. Sega ni o Somosomo mai Cakaudrove, ko Somosomo mai Naviti. A tu Yasawa. Io, da qai kainaki tiko na luvena qo, o Tiki ni Masei vata kei, vosota, o cei tale na Vu ni Masei. Na luvena qo, o rau luvena mai Somosomo mai Naviti, sega ni luvena mai Malakati. Qori au sega ni kila na kena dina. Io, se marama ni vei, yaco vakacava i Somosomo, na kena italanoa mai Votua, ni o koya e marama ga ni Votua. E luve i Sauvakalua, na turaga ni Votua. O Sauvakalua, rau qai veivala vata kei ira so mai Votua, sa qai lako mai Lololo, Vativa, i Veitogo, sa qai vata kei dua na luvena o Lewa Tubalavu, qai wati Ratu ni Votua, tiko mai Nacilau na gauna ya, eratou qai lako vata i Somosomo, nanuma tiko ni ratou mai Votua, eratou lai tini i Yaqeta. Ia na ilakolako qo ni Yaqeta, ko ga e tautauvata kina na vosa vakaYaqeta vata kei na vosa vakaVotua mai Ba. Io, na nodratou lakolako gauna qo, eratou liu mada ga i Somosomo, mai Naviti, na vanua qori sa qai vakawati kina na marama qo, qai o vosota Lewa Tubalavu na yacana. Qai watina o Inia mai Somosomo, qai sucu kina na luvedrau e rua qori. O Tiki ni Masei kei Vu ni Masei. Io, dua ga vei rau sa qai vakawati tale i Malakati mai Naviti, qai dua na luvedrau o Lewa Mata. Koya qai lako ina lakolako ina Solevu, i Vuya, sa qai kau mai kina i Nairai, lai tiko kina ina vale levu mai Nairai. Ia vakacaca na kena itukutuku au sa kumuna rawa. E dua e rawa ni kuria, au sa na marau vakalevu. Ia vei kemuni na veiwekani lomani, e vakaraitaki tiko na veiwekani na yatu Yasawa kei Nairai. Kena ibalebale da raica toka mada ga ni o ni dreta mai qori na vakasama ni rua na vuvale levu rau sema tale ga kina mai Cakaunitabua kei ratou mai Bau, na veiwekani e cokoti loma yani. Tiko ga o na yatu Yasawa se na, o tukuna tiko ga na vanua o Drola, kei ratou mai Nairai, e rau curu takoso tu na vanua o veiwekani loma qo, oya mai Bua, ko ni vakaraitaka tiko ya, vakatale ga kina mai Bau, e. Ni da rogoca tiko so na yaca lelevu mai Bau, Adi Davila, na Banuve, Banuve na luvena, io, na luvena, na Naulivou, na Ilatikau, na yaca taucoko era se vakabulai taucoko sara tu mada ga qo mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau, e, kena ibalebale mai na gauna sara ya, e rawa ni sema donu sara tu ga kina na veivakasama taucoko sara. Ia da kila ni ra ga na marama era kauta wavoki tu na veiwekani kece qo. Ni o ni vakaraitaka tiko mai ya. Ia vakabauta sa via saumi toka ya e so na vakatataro ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni veiwekani oya mai Yasawa sara ki Nairai, ke dou a veiwalitaka tiko o cei beka a qalo, dua beka na turaga a qalo mai Yasawa, lai tao tu beka i Nairai. Se dua beka na marama i Nairai a kau beka na yatu Yasawa balabalavu. Ia da vakavinavinaka ni sa via mai vakararamataki toka vei keda na mata ni, se na vunilagi ni noda veitalanoa mai na macawa sa oti. Se bera ga ni daru toso, e dua ga na taro e tarogi au mai kina qo, dua na turaga, dua na noqu karua, mai Wellington sara mai New Zealand. Ni oti qo daru na qai ladeva tale yani na veiwekani mai Cakaudrove kei Kubuna, se o cei soti mada na yanuyanu na yatu Lomaiviti e sema kina, kei ratou na veiwekani mai Cakaudrove. Vakabauta ni a mai dua toka na cegu taro i kea na macawa sa oti, ka vakatale ga kina na veiwekani levu o Bau vata kei Verata. Io, a daru qai taura yani vakamalua oya. Dua na taro, e dua ga e taroga mai qo, kau vakauqeti kemuni tale ga na veiwekani. Au kila, e levu na gauna daru na vakarorogo tu mada ga, e levu tale tu ga na taro e tu vei ira na dau sema tu mai, e. Eda vakavinavinaka ni sa tiko qo na turaga na qasenivuli, kevaka na rawa ni sauma, na sauma vei kemuni. Vaka dua na taro qo, au kila na vosa qo sa dau vakayagataki tiko vakalevu na lotu. Io. Na vosa na lotu, e. E vola toka mai Niusiladi na wekada qo, taroga mada vei qasenivuli na vosa na lotu e lako mai vei. Na vakalevu, io. E rua tiko na kena vakasama se bera ni vakadeitaki, e so na ka ga ni vosa makawa ga vakaviti. Dua na kena ivakadinadina, e dua na itovo dau vakayacori ena so na vanua, na yacana na lotuvaki ni yaqona. Oi. Io. Me lotuvaki tiko ni yaqona, qo na cakacaka qo, e sega ni cakacaka vakalotu vaKarisito. E cakacaka ni kena vakacabori beka ni yaqona vei ira na vu, e. Ko ga, ia, yacana tiko na lotuvaki ni yaqona. Kevaka yacana dina na lotuvaki ni yaqona, ia, sa vakaraitaki ni vosa makawa na lotu, e vakaibalebale na kena vakacabori dua na ka na yaqona, se na magiti, se na iyau, vua na Kalou vu. Ia, dau tale vakasama ni vu mai Toga. Ia, e vosa dina vakaToga, e rawa ni vosa ruarua vakaToga kei vakaViti, e rawa, ia, o ira na tokona na vakasama ni vu mai Toga, era kaya ni se bera ni cabe na lotu e Viti, sa tu mai Toga. E liu mai Toga, e sega ni liu na vakalevu sara, e se mai Toga, 19, 18, 20 beka sa tekivu mera sa lotu tiko mai. Ia o iratou na isevu ni kaulotu, eratou lako, e sa da kina na dau rogoca tiko na yaca i Miss Kakili kei Miss Korosi Donu, rau lako mai na 1835. Ia vakalailai ga na nodrau kaulotu mai Lakeba, qai dewa i dua, qai so tale lako mai, ra qai dewa i Somosomo, kei Viwa, kei Rewa, sa qai toso kina na veivakalotutaki. Ia, ena 1839, oti ga e va na yabaki, eratou qai muri mai dua na ilala vakavuvuli ni Toga. O gona, e levu na vanua e cabe kina na lotu, era sega ni vakacabe lotu na kai valagi, na italatala ni valagi, era vakacabe lotu na turaga ni Toga. Wili kina o Joeli Bulu, o kilai levu sara ga na nona vanua, o Mataika, e dua tale, yaca mai Nairai qori, sega ni macala yaca makawa mai Nairai se yaca mai Toga. Vata kei Naulivou, e dua na ka lasa. Dua vei ira na kai Toga e vakavuvuli lotu Wesele, lako mai Viti, mai veivakalotutaki. Kai Toga botoboto, e yacana o Naulivou, e yaca vakaviti. E yaca vakacava ya? E baleta ni levu na yaca i Viti, sa tu mai Toga, era yaca makawa, vaka na Latu ni Pulu. Latu ni Pulu na vakatogataki ga ni vosa vakaviti, Ratu ni Bulu. Se Tui Pulotu. Qori na yacana vei keda o Tui Burotu, se Tui Burotu Kula. Yaca mai Matuku. E levu na yaca vakaviti e tiko mai Toga. So sara ga vei ira na turaga lelevu ni Toga, o Veikune. Veikune, ia. Veikune, e dua na yaca mai Toga, e yaca vakaviti. Veikoso, dua tale na yaca mai Toga, e vu yani i Viti. Baleta eda sema makawa, e? So tale ga yaca vaToga e tiko vei keda, ia sega ni levu. Na Tupou mada ga, na imatai ni Tui Toga ena loma ni lotu, koya e vaka mai imatai ni Tui Toga me, e sega ni Tui Toga dina o koya, e Tui Kanakopolu. E qai kaukauwa ena gauna ni cabe ni lotu, sa qai vaka me kena vaka nodra vakasama na kai valagi ni o koya dina na Tui Toga. Ia o koya e tui ga mai Haʻapai. Io, na yacana o Tupou. Na Tupou qori e sega ni yaca dina vakaToga, e yaca vakaviti, mai Tubou, i Lakeba. O ga levu na yaca vakaToga e vu ga yani i Viti. E dua gauna vei iratou o Naulivou, e dua vei iratou na le ono na turaga ni Toga, ratou mai veivakalotutaki i noda vanua ena 1839. Io, vakabauta sa na veisovi nomuni taro ya karua mai Niusiladi. Lotuvaki ni yaqona, ke bale dua na vosa makawa ga vakaviti ena vuku ni veiqaravi ni qai curu mai na lotu vaKarisito, kila sa lavetaki ga mai na lotu vata ga na kena lotuvaki na yaqona mai vei ira na kalou vu. Me vaka na nomuni vakamacala, sa lavetaki ga mai ki na lotu vua na Kalou eda sa qai mai vakabauta tu ena gauna oqo, ena gauna ni rarama se vaivei, kena ikarua, o ni vakaraitaka ni vosa ga vakaToga. Ke bale e rua na vakasama e tiko kina na vosa ya na lotu, ena yakavi vinaka nikua, vakabauta ni sa na saumi kina na vakatataro. E ciri vakayawa sara tiko mai Niusiladi levu ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka qasenivuli, dua na veiwekani qo. Au kila ni a mai dua tale toka ga, o ni a tou a vakaraitaka, baleta ni sa toboki kedatou tale ga na gauna ena macawa sa oti. Oya o Cakaudrove kei iratou na turaga marama naita mai Lomaiviti, e? Lomaiviti. Dua na veiwekani ya, era na dau, sa vaka eda dau mai umana taucoko tu ga. Me vaka ga na veiwekani e Sasavara kei Kadavu, e. Sa nanumi tu ga na tauvu, tauvu kece ga yani, e. Ia da qai dau vakamuria. Sega, e dua ga na, rawa ni dua ga na koro, se dua ga na ikumukumu era veiwekani, rawa ni vakararamataka mada na veiwekani qo. O Cakaudrove vata kei ratou na veiwekani mai Lomaiviti. Kevaka e donu na noqu vakasama, o ni a vakaraitaka toka, o ratou beka mai Nasavusavu, se Vucala beka. Io, meu a ka, meu raica mada noqu ivola, au sa vola kina e so na veitauvutaki dina, kena ibalebale, au sa tukuna oti macawa sa oti, e sega ni veitauvutaki na yasana, na yasana na ka vou, na buli na kai valagi. E veitauvutaki, me vaka au kaya tiko qori, e veitauvutaki na koro beka, se na yavusa, se so e mataqali ga e veitauvutaki. Io. Na kena e tiko vei au me bau tarai Cakaudrove, e dua mada, au na cavuta e so na vanua mai Cakaudrove, o Buma, mai Taveuni, e veitauvutaki kei na yavusa o Qala, mai Lomaloma, mai Vanuabalavu. Qori dua. Io. Io. Tarava. O mai yasana o Cakaudrove tiko ga, o Buca. Buca Bay. Io, Buca. Io, qori, o Buca mai Natewa. Io, Natewa. Io, e veitauvutaki kei Muanicake mai Tunuloa. Loma vata ga, dua vata ga na yasana. Io, loma ga ni dua na yasana, vata Cakaudrove. Tunuloa vata tiko ga, io. Tunuloa ga vata kei Natewa. Io. Qori. Okay, Cakaudrove, kena ibalebale na Tui Cakau, o ratou na iSokula. iSokula. O ratou veitauvutaki kina, e dua o Moala. Baleta tukuni tiko ni ratou vu vata, qai dua e kawa ni tagane, dua e kawa ni yalewa. Na yaca ni vu, o Mai na Tavasara, mai Cakaudrove, na yacana i Moala, o Kubunavanua, se Kubuavanua. Ke bale veiwekani ya, dua na veitauvutaki ya. Veitauvutaki, baleta e dua e kawa ni tagane, dua e kawa ni yalewa. Dau vakalevu ga mai vaqori, e. Mai Moala vata kei na iratou na mai Valelevu, na itukutuku vakaturaga. Io. Lalagavesi. Io, Lalagavesi. Donu. Kena ikarua i Vanuavatu. Ki Vanuavatu. Io. Vanuavatu, io. Mai kena ikatolu, mai Namuka, mai Macuata. Io, o ratou kei cei? Cakaudrove tiko ga, Lalagavesi qo. Io. Io. Tarava Naduru mai Dogotuki. Sa dina. Tarava Macuata. Solevu mai Bua. Io, ia Cakaudrove kece qo, Lalagavesi. Tarava Matuku, Totoya, ia sa wili vata kei Moala, e? O Sauaieke mai Gau kei Vanuaso. Ia na veiwekani ya. Sauaieke. Veitauvutaki, na veitauvutaki. Io, Sauaieke kei na, mai ratou mai na Vanuaso, mai Gau tale ga. Vanuaso, io, Vanuaso, na kena italanoa ni dua na marama ni Vanuaso, a lai vakawati Somosomo. Kei na gauna makawa sara, kei tekivu kina na veitauvutaki ya. E Sauaieke ga vata kei Vanuaso, e veitauvutaki kei Lalagavesi. E siro sobu mai Dakuniba, Dakuniba wili tiko na yasana o Cakaudrove, dua ga na mataqali, e veitauvutaki kei Cadave, Cadave, dua ga na yavusa, se mataqali, mai Mualevu, Vanuabalavu. Sa dina. Na mataqali ni veitauvutaki. Dua ga na mataqali mai Dakuniba, dua ga na mataqali mai Mualevu. Rau veitauvutaki. Kena ibalebale e sega ni taucoko, e? Sega, e sega ni dua na veitauvutaki e kovuta e dua na yasana. Vei keda na vakarorogo tiko mai, vakabauta sa matata tiko ya na noda veitauvutaki, e? Io, kevaka e sega ni da kaya mada, sa levu na gauna sa veikacivi tu ga, Cakaudrove vata kei ratou Lomaiviti tau, e? Ni vakaraitaka qori, e so ga, ratou ga mai Dakuniba, se mai ratou ga Sauaieke, vata kei Vanuaso, e? Io, e dodonu me ra veikacivi na cava o ira na kena vo? Kevaka e tu na veiwekani era veikacivi kina, kevaka e sega, eda veirokovi ga. Sa da na veikacivi tu beka ga vaka qo, e anu, vakacava ya? Sa qori ka vou sara. Io, io, o kaya. Io, o kaya gona. Na vosa ya vaka me sa mai umana tiko. Kevaka tou lako vata mai yanuyanu, tou sa veikacivi tiko na yanu. Au dau vakasamataka, ke sa sega ni tauvu, ia kedatou me tou sa na veikacivi na cava? Io, sa kena itovo vou, na ka au vakaraitaka tiko, na veikacivi na yanu, Na cava tale mada e dua sa dau taka vakalevu ena gauna oqo, na yanu vata kei na wailei, na mitai, dua tale na ka vou. Vata kei viala. Oi, sega. Na viala, vata kei na, ia na kalouvata e ka makawa, kalouvata e ka makawa. Io, vata kei na, ai, le, ia cava na ka veikacivi kina, Nadroga, Cakaudrove. Dreu. Dreu qori, ka vou tale ga qori. Sa vakamacalataka oti beka, tekivu na wavu mai Lautoka. Tekivu na wavu mai Lautoka na dreu, e, ko ni a vakaraitaka ya. Io. Io, na yanu ni bau dikeva, au na nanuma, baleta beka ga ni yanu o Kadavu, yanu o Lau, io, tou sa veikacivi ga, yanu. Io, baleta sa cava, eda vaqara tiko na yaca meda veikacivi kina, e? Io, ko gona kau vakaraitaka ya, ni tauvu ga e so, o ira kena vo, keda beka meda sa veikacivi na cava. Yanu, kau tukuna ni yanu, e. Ke sa vakatoka vei keda, ia meda kila ga qori na itovo vou, io, e sega ni tovo makawa. Koya ga ya. Io, sega, au kaya mada ga ni kemuni sa bau buta toka na vuku ni vakasama oya, e. Vakai keitou, na veikacivi sa dau lako tu Kadavu vata kei na yatu Lau. Na vuku ni vakasama ya. O, bula vinaka turaga yanu. Ia. Io. Io, ni au a vakasama, ia vakasamataka mada, au vakabauta, nomu se gone, o sega ni bau rogoca. Ia. Ia so. Sa qai rogo ga, rogo beka ga ni yabaki 2000. Oi. Au sega ni kaya ni cala. Au kaya, e ka vou. E ka vou na yanu, ia. Au vakasamataka, au se cakacaka tiko ena vakadidike ena ka vakavanua, e mai na 19, 80, 90, au sega ni bau rogoca kina na yanu. Au qai tekivu rogoca na 2000 vakacaca. Io, au kaya na veikacivi ya sa matata sara tu ga na gauna oqo, sa na sega ni rawa tale ni na veisau, e? Io. Io, kevaka o ni tukuna, o Kadavu, o Lau, e, sa vata beka ga ni da lako vata mai yanuyanu, sa, e, turaga yanu, ni bula, malo bula yanu, e, e vevaya. Io. Io. Ni vakaraitaka ya sa qai tovo vou, io. Kevaka, au vakaraitaka tiko, o Lomaiviti taucoko vata kei Cakaudrove, e sega ni tauvu taucoko. Io, ira na kena vo, mera, e cava beka ra na qai veikacivi kina? Brother, sister. Era veikacivi ga na, sa da dui lewa, e? Dua ga na ka vinaka e tiko na Lomaiviti levu. Na veikacivi na tako lavo. Io, lavo, e sa matata vinaka sara tu ga, e? Ena vakasama ya, e? Ka makawa sara ya. Io, kau vakaraitaka tiko, ni o ni vakaraitaka mai qori, e so ga na vanua i Gau vata kei Cakaudrove, ka, io, ratou kece mai Nairai, mai Batiki ya, era na veikacivi beka vakacava vata kei iratou mai Vanua Levu. Io, e sa, ko beka sa, tu i vakatau ga vei keda, meda vakasamataka mada, e cava na kena yaga meda kacivi koya ena dua na ikacikacivi vaqori, ni tiko na yacana. O keda e tiko tale na ikacikacivi vakarokoroko, me vaka ke dua e qasenivuli, eda kaci, i qasenivuli, bula vinaka qasenivuli. Talatala, bula vinaka turaga talatala. Radini, ni bula vinaka radini. Ena vosa ni veirokovi, e sa matau makawa vei keda, e sega ni ka vou. E mamali kevaka, ia kevaka o kila ni koya, o kaya mai, kaya mada kevaka o sota kei na dua na kai Lau, e sega ni qasenivuli, e sega ni vuniwai, na nomu kila mada ga. Io, iko na qai taroga beka, o cei beka na yacamuni? O ni yacaqu o Jope. O vinaka, bula vinaka Jope. Au sega ni kila na cava na kena cala mo vakabula Jope vua. O keda tou sa kila ga ni, o mai ka, io sa sega o cavuta yani na bula Jope. O kila ga ni turaga vaka mai Kadavu, kila ga ni sa turaga ni Lau. O, ka qori, bula vinaka Tevita, e vaka e mamada tale vei kedatou, vaka e bibi ni datou, isa turaga yanu, ni bula. E sa dina, ia, sa dina tou lewa ga, e sa, au sega ni kaya ni cala, au kaya ga ni ka vou. Oi, e cava e sega ni rawa ni da taroga kina, me o sauma ga, mo kaciva ga na yacana. Io. E au na ka au dau cakava tiko vakalevu ya, au sega ni dau veikacivi na yanu, baleta e sega ni noqu itovo. Ke mabale, kevaka ni na sota vata kei dua na turaga ni Kadavu, ni na vakabula vua, ni cavuta mada. Bula vinaka, o cei beka o kemuni, se cava? Io. Io, o cei na yacamuni, se kevaka e turaga ni so na, e levu na vanua, au sega ni macala mai Kadavu, e dau tukuni tale ga o tamai ka, o tinai ka. Ia, e toka mai tale ga mai Kadavu kare? Io, dou lako tale tu ga kina veikacivi ya. Io. Io. E vaka sa levu, levu ga i gone, sa kacivi ga na yaca i luvena, e? O tama i ka, o tina i ka. Ia kemuni sa kevaka ga ni bula vinaka, au Jope, au turaga ni Kadavu. O kemuni na sigi sobu, o malo bula yani, sega. O yau sega, io. O ni sa na cava na nomuni, qo ni rogoca, rogoca, qo me vei qasenivuli, cava ni sa na tukuna? Au na kaya, o kaya vo nomu ila. O Jope, mai Kabariki. Mai Kabariki, vinaka vakalevu Jope mai Kabariki. Bulibuli vinaka na Vunisa Levu. Rawa ni vakori na Vunisa, se na Vunisa Levu. E levu era dau veikacivi na yaca ni turaga, e? Levu mai Lau era dau kacivi au, bula vinaka Ramasi. Sa malo bula Ramasi. Se malo bula Tuiyawa. Vaka me sa da dau veikacivi ga, me da semati keda ki na nomuni vale levu, e? Vaka o ni tukuna mai, o mai ka, o malo Ramasi. Ramasi, qo dua na itovo e sa na kaukauwa sara mai Lau qori, e? Tuiono, se Waiwai Tuiono. Ia. Meda sa, kevaka o sa rogoca ga ni gone ni Ono, tou sa semati koya, o malo Tuiono. Tou sa buli koya sara ga me sa tui mai vanua ya. Dina ga ni tiko dina kena tui. Kila sega ni tui, sa nona kena itovo ga me da veikacivi na yaca ni nona turaga tu. Ia, nomuni rai ya e taucoko se e vaka me vakarokoroko? Qo na itovo mai Lau. E vakarokoroko, io, io. Turaga Tui Atapu, malo. Malo, Tui Ra, Tui Atapu, e? Tui Vanua, Tui Ra, io. Vosoti. E sega bau ga Tui Tikai. Vinaka me dua. Ia. O, ia, kena ibalebale, o ni vakaraitaka tiko na kacikaci ya na yanu, a qai mai buli tu ga na 19, 90 vakacaca, kauta mai na 2000. Ia, se 2000 sara mada, ia, e sega mada ni macala o cei a tekivuna, e? Meda. O cei kila, io. Au takila. Au sega ni kila, ke dua e vakatataro mada vei ira na vakarorogo tiko se matai ni gauna e rogoca kina na yanu, o cei e vakayagataka. Qori dua na taro vinaka qori. Ia, au vakavinavinaka tiko na vuku ni veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi nidai. Au, e so na, ni sa toso tu beka na vuravura kei na veika taucoko sara. Au sa qai bau mai kila tu qo na veikacivi na yanu e sa qai tekivu ga na 90 vakacaca. Au nanuma se tekivu sara mai liu me vaka na tako na lavo, e? Tako ga na lavo e sa makawa sara, daku ni lotu. Ia, vaka iratou mai Nadroga, dau vola mai qo, dau veikacivi, haule, cola. Ia, qori sega ni, na haule na veikacivi ga vua e dua da sega ni kila na yacana, e? Vakalevu ga vua e dua da sega. Qori vaka me so mai Rewa ra dau ke, cava ra dau veikacivi kina, mai Rewa. Oi, oi sau, se cava. Levu na yaca dau, e sega ni vosa, e sega ni yaca. Oi. E vosa ga ni veikacivi. Veikacivi, ko sega ni kila na yaca i koya o vosa kina, o sa, haule. Haule, cola. Oi, kemuni ni bula, e? Vevaya. Kemuni ni bula, kevaka gone, e, bula vinaka tagane. Vanadroga ya. Vanadroga ya, haule. Haule, io. Haule e dua ga sa da vakabula ga vua e dua, se da via kacivi ga e dua. Haule. Ia, ke babale, o ni vakaraitaka tiko, kevaka drau sa sega ni drau veitauvutaki, kaciva ga na yacana. Sega, kevaka sega ni veitauvutaki, io, vakatau, e, kaciva na yacana, kevaka o kila, kevaka sega, sa na lako na kemuni, se kevaka o kila koya vinaka, kevaka e ganita, o na kacivi koya na tama i ka, se tina i ka. Dua na vasu ni taci qo e tukuna mai, ratou dau veikacivi mai Rewa, gonei. Gonei, ia, dina qori, ia. Gonei, levu tu na ikacikaci vaqori, o dua na sega ni kila. E, gonei. E, gonei. Ia vaka mo sega ni o kila na yacana. Ia. Vaka na haule. Haule, gonei. Ia, dua sa vola mai qo, dua na tavalequ, na veikacivi na yanu e tekivu vei ira na gone era curu tu e valeniveivesu ena gauna ya. Oi. Rawa ni dina. Rawa ni dina, e tarogi koya na gauna cava na gauna ya. Na gauna sara ga ni tukuna kina qori, 90 vakacaca, a gole tiko mai, e? Kena ibalebale e vakadeitaka o koya ni 19. Nomu tavale qori a curu tu i valeniveivesu? Au sega mada ni macala vei au e lavetaka mai vei na kena vakamacala qo. Mo na qai tarogi koya mada kina, da na qai lesu tale mai, e. Ia, me vaka e levu na vosa sa mai matau tu ena gauna oqo, e. O ni vakaraitaka na veikacivi na dreu, tekivu na wavu mai Lautoka, dua vakamacala vei kemuni. Sa rau veikacivi tu kina oqo Vanua Levu vata kei Nadroga, turaga dreu. Dreu. Io. Dreu. Na yanu sa semati keda tu na, sa vaka da mai vagataka tu me vosa vakarokoroko tu, e. Io. Bula vinaka, au mai Kadavu, o, malo yanu, au mai Moala. Are. Sa voleka, sa voleka ni. Io, sa au takoso mada, dua ga na vakasama tubu koso vei au, vakasama. So beka na koronivuli, au a qasenivuli mai Ratu Kadavulevu, au vakasamataka, so na gauna dau caka na qito, dua na ito Viti Levu, dua na ito veiyanuyanu. De vu mai na vakasama ni veiyanuyanu, era qai vu mai kina na veikacivi yani. De dua. A cava? E dua e vola mai qo. Io. Au dau kacivi tavalequ niu sa guilecava ga na yacana, au sa kaciva ga. Oi. Io. Isa. Sega, da, au vakavinavinaka da mai tavuso tu eso na veitalanoa, eso na vosa vakaviti e tu ga. Ia, au ga mai, meu mai vakasamataka. Ni o ni vakaraitaka eso ga na vanua e donu me vaka mai Vanua Levu, e. Vata kei Lomaiviti, era veikacivi na tauvu. Au sa qai vaqo, ke babale ni, kevaka au sega ni veitauvutaki Vanua Levu, gole ni Lomaiviti, sa vaka sa ka ga sa kilai tu o ratou noqu tau, e. Io, ni ratou na gole yani, e, sa na cavuti beka ga na yacadra, e. O, bula vinaka Jope, bula vinaka Ana. Donu. Io. Ia na kena itovo makawa ni se bera ni tekivu me teteva na loma ni yasana, e? E, kena itovo makawa e sega ni dau veikacivi na veitauvutaki vakaveitalia. Tiko ga na koro yadudua era veitauvutaki, se na mataqali yadudua. Dua na kena itukutuku makawa. Tiko na kena itukutuku makawa ko ni sa dau vakadikeva tiko. Dua na taro gole sara tiko mai Australia. O Cakaudrove kei Lau. Qo e vei kila o koya baleta ni marama ni Cakaudrove qo. Cakaudrove kei Lau, ratou dau veikacivi na Tovata. Vakamacalataka mada na cava ratou veikacivi tiko kina na Tovata. Na vakalevu, io, na rawarawa na sauma na taro qori. Baleti Maafu. O Maafu na turaga ni Toga e vasu i Lau. Ia susu ga mai Toga. Au kila na levu sa na rogoca na kena italanoa. E so era nanuma tiko ni veiwekani e Lau kei Toga e tekivu mai vei Maafu, e sega, se veiwekani makawa. O Maafu qai muri mai, era liu mai, levu na kai Toga era liu mai, era qai muri mai o Maafu. Na vu ni nona lako mai, baleta ni nanuma tiko na Tui Toga na gauna ya o Siaosi. Siaosi, se io. Sioasi, io. E nanuma tiko de dua ena yavavala o koya me sa suguta na Tui Toga. Sa mani tukuna vua me talai koya me lako mai Viti, me vaka me nodra tui na kai Toga era tiko i Viti. Me lewai ira tiko. Na kena ikarua, me liga ni veivakalotutaki ni lotu Wesele o Maafu, baleta rau sa lotu Wesele ruarua kina. Ia levu, levu vei ira na italatala ni lotu Wesele i Viti e dau votivoti vei ira o Maafu, era sega ni, era kaya, o koya sa kauta tiko na lotu e Naiwau. E sega ni kau na lotu e Naiwau. E kau na lotu ena Vunau vata kei na veivakavulici. Era sega ni taleitaka na ka dau cakava tiko o Maafu. Baleta dau tiko nona mataivalu, eda kila levu ni nona, dua na nona vunivalu, yacana o Wainiqolo. A qai veivaluvaluti yareare na levu na vanua i Viti. Vata kei dua tale na nona vunivalu, yacana o Fifita. E lai vakalolomataki ira na kai Yasawa. Mera sa lotu Wesele, era sega ni lomadra, e. Ena ka cakava tiko o Fifita, qai vesu kina, era vesuki koya na kai France, era vakauti koya New Caledonia, qai mate mai New Caledonia, loma ni valeniveivesu. Ia na vu sota, sa ia, vanua tekivu kina na Tovata, sa lakolako o Maafu, sa nanuma tiko me dua na nona matanitu vakapalagi. Matanitu vakavalagi, me tiko na kena bose lawa, na kena lawa volai, me tiko na kena mata, me tiko na kena minisita. Sa qai, na gauna ya sa qai o Tui Cakau e soli vua me vakaitikotiko mai Lomaloma, na tiko ni koro mai Lomaloma na yacana o Sawana, e? Sawana. Na nona tiko, io. Sa qai vakatura vei Tui Nayau, kei Tui Cakau, kei Tui Macuata, kei Tui Bua, me sa dua na nodratou matanitu cokovata vakavalagi, sega ni matanitu vakaviti, matanitu vakavalagi, me yacana na Tovata. Qo e tauyavu ena ika14 ni Feperueri, 1864, au vakabauta. Ia se bera na vakarau o Kuila, vo e 10 na yabaki me vakarau e Viti na Kuila vakaperitania. E tauyavu na matanitu oqo me kena kaura turaga o Lomaloma, mo tiko na gone o Lomaloma, bau dua na ka, e tiko na kena wavu, levu na waqa ni valagi era dau kelekele kina, levu kina na veivoli, na sitoa lelevu. Levu tale ga kina na kai Jamani era vakasitoa kina, wili kina o Henning. Io, sa qai tauyavu kina na matanitu, e dau caka na kena bose lawa, e tiko na kena, na Prime Minister beka, o dua na kai valagi, e vakabauta ni o Swanston na yacana. Ia, qai tabaki tale ga na kena lawa, na kena lawa, e yavutaki ga na lawa mai Toga. Na lawa sa kila, Toga, sa tauyavu oti kina na matanitu vakavalagi, me kena tui o Tui Toga, o Siaosi, qai tiko na kena bose lawa. Ia, na lawa taucoko mai Toga, e kau mai me sa lawa ni matanitu o Tovata. E vica na ka tudei e kauta mai, e dua na noda vosa na totogi. Na totogi e sega ni vosa vakaviti, e vosa vakatoga. Eda kauta mai na kai Toga, me na totogi e vakaibalebale, ke o vakacala e dua na lawa, na ka sa na yaco vei iko, e na kemu itotogi. E kau mai na vosa vakatoga ena gauna ni matanitu ni Tovata, mai Lomaloma, ena 1864, na kena ikarua, na magimagi. Io. Io, o keda ga Lau da kila na cava na magimagi, lelevu mai na taudaku kei Lau era sega ni kila. E qo baleta na iwasewase ni qele e cakava o Mafu. Lau au koya me caka na iwasewase ni qele me vaka tale ga mai Toga, sa caka oti mai Toga. Me kua ni vaka qai caka i muri na veitarogi vanua, sa qai tarogi tiko e vei na nomudou qele mataqali ka. Sa qai vakamapetaki, e, soveataki, mapetaki. Io, na ka e cakava o Mafu, ka o koya sa na caka i Lau, na ka e caka mai Toga, na magimagi. Na ibalebale ni magimagi, e dua na tiki ni qele, me dodo na kena wa magimagi, mai Baravi, me yaco ina Tokaitua. Ia me viavia tautauvata kece. Ia na itaukeni ni qele, e sega ni taukeni vakamataqali, taukeni vakamagimagi. So beka na vanua mai Lau se taurivaki me yacova nikua na magimagi, au sega ni kila. Baleta ni qai muri na veitarogi vanua sa qai vaka me wasewase vakamataqali, e. Ia na wasewase ni qele vakatoga, na sega ni yacana mai Toga na magimagi, qai yacana e Viti na magimagi, baleta e dodo kina na magimagi, vakadodonu. Ni kila, na nomudou, kemudou na mataveitarini qo, qo nomudou qele tekivu na Baravi qo, vakadodonu sara kina Tokaitua. A tamani tali magimagi. Kena ibalebale na mataqali kece, e tiko na kena baravi, e tiko na kena vanua ni teitei, na kena soso, e tiko tale ga na kena colo, na kena veikau se lekutu. Ia na kena inaki. Ia, e rua na ka e kauta mai na matanitu Tovata. Ia da nanuma tiko ni cava matanitu na bula balavu na Tovata, e sega. E oti ga yabaki 3 sa kasura. 67 sa sega na matanitu Tovata. Baleta ga na kena dredre, na kena vakailavotaki. E tiko na lawa ni vakacavacava. Ia me vaka tiko ga nikua, e levu na, levu era sega ni makutu na saumi vakacavacava ni matanitu. E tautauvata ga na matanitu i Cakobau, Cakobau e dua na nona matanitu, ka tauyavu na 1871, yaco ena gauna ni vakarau o Kuila, matanitu mai Bua, Bua tale ga e tiko na kena matanitu. Qai, ia, sega ni kumuni rawa na vakacavacava, kena ibalebale e sega ni qarava kina na cakacaka vakamatanitu. Ya na vanua ni kena kasura. Ia vaka tale ga kina na Tovata, e dina eda se kila tiko ni yacana nikua, ena vosa ni veiwekani Vanua Levu kei Lau. Ia, na kena itukutuku dina ni matanitu na Tovata, e 3 ga na yabaki na kena dede, sa qai kasura. Vinaka sara vakalevu, au kila ni sa na tou veitalanoa tiko qo, sa totolo sara tiko ga kina na liga ni kaloko. Dua ga na taro vakalekaleka qo. Io. Mai cava na ibalebale ni kovukovu, se sa vakamacalataki oti? Se bera au se bera ni vakamacalataka, e sa oti na taro qori. Sega, na taro ga ya, na cava na ibalebale ni kovukovu? Kovukovu, io. Vinaka cake me tarogi tale e dua e dau ni veitarogi vanua. Ia kena ivakamacala vakacaca au kila. A ikovukovu, ni caka na veitarogi vanua, e wase e vica na veitarogi, na qele, noda qele, e wase e vica. E dua e yacana tiko na qele voli vakadua. Sa sega ni noda. Koya ga via volia. Ia. Ia. Levu na vanua, vaka na vanua au dabe tiko kina qo, i liu, qele vakalabu, se qele vakasuva beka, ia, qele vakasuva qo. Ia, nikua sa qele voli vakadua. Levu tale ga na yanuyanu mai Lau, e vaka kina o ratou na yanuyanu mai Lau i loma, o Mago, Kanacea, Naitauba, o ratou kece qori ratou yanuyanu voli vakadua, qele voli vakadua. Okei, na dua tale na kena iwase na qele vakamatanitu. Dua yacana tale ga na boro damudamu. E vosota, au rawa ni cala qo. Ia, ke dua, ko cala ke dua, vakadodonutaki au. Vakabauta ni boro damudamu e kena ibalebale na qele, ma vakamatanitu. Sa vakayagataka na matanitu, vakalawa, me ka vakabibi, me tikotiko ni koronivuli, se tikotiko ni roko, se buli, na gauna makawa. Me tiko kina na vale vakamatanitu. Ia. E dua tale na kena iwasewase, na qele ni mataqali kawaboko. Qori tale beka ga dau yacana na boro damudamu, au sa sega ni macala vei au. Ia tiko na qele ni mataqali kawaboko. Ia, e otioti na ikovukovu. Na ikovukovu na ka au kila na ka, e na dua mai na dau ni veitarogi vanua me vakamacala vakamatailalai. Na ka, na qele e taukeni ena dua na itovo vakavanua. Me vaka na, ko dua yacana tiko eso na vanua na lewe ni ketekete. Lewe ni ketekete, io. Ia. E dua na sala e rawa ni dewa kina na qele, ia na qele qori e wili tiko me ikovukovu, ni koya a soli vua ena gauna makawa vata kei ira na nona kawa. Ena ikovukovu, e? Vinaka sara vakalevu. Ia na dau tubu kina na veiba, baleta so ra kaya tiko, e nona ga, e sega ni nona kawa. Okei, ia na nona ikovukovu. Ke bale nona ga, sega ni nona kawa. Au mo sa na veivakararamataki tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Dua ga na iotioti ni taro. Otioti sara ga qo, qasenivuli. Ni tiko ga na vakasama mai vei Tui Toga, Maafu, mai Toga. Na gauna dau buli kina na Tui Toga, dau lako tiko yani e dua na turaga mai Waciwaci. Me lako na. Sega ni Waciwaci, mai Nukunuku. Oi, mai Nukunuku. Ia. E dua e taroga mai qo. Dua mai Nukunuku, dua mai Vakano. Dua mai Nukunuku, e ke bale sega ni o Waciwaci, e? Sega ni Waciwaci. O Waciwaci, e se, tiko na sema i Toga, baleta e dua na turaga ni Waciwaci a lai tu i Toga. Oi, ko sara beka ga ko tarogi mai qo, dua na isema mai Waciwaci, kei ratou na vuvale vakatui mai Toga. O Tabu na yacana. O cei? O Tabu, dau yacana tiko e ka, na yacana mai Waciwaci o Tabu, e? Ia. O mai Toga na yacana o Tapuosi. Tapuosi, e lai tu i Toga vakacava o Tapuosi, se o Tabu? Sa dua, o sota e talanoa balavu qori. Okei. Au sa, daru sa na vakaliliga toka mada i kea na nodatou veitalanoa, tou na qai mai veitalanoa, e rawa ni qai tou tekivu kina ena macawa ka tu mai, e? Na italanoa. Cava na cauravou ni Waciwaci me tu i Toga. Kua ni leqa, au sa na talanoataki qori. Macawa mai qo, tou sa na qai namaka, sa na tekivu i kea. E yaco vakacava e dua na turaga ni Waciwaci mai Lakeba, o Tabu se, cauravou. O cauravou, cauravou. Cauravou ni Waciwaci. Cauravou ni Waciwaci, o Tabu se o Tapuosi, me lai tu i Toga, kei na veiwekani tale ga mai Nukunuku kei Vakano, vei ratou mai Tui Yatapu. Ena, ratou dau yadra na veibuli mai Toga. Ratou dau yadra na veibuli mai Toga, e. Ia koya tou na qai mai, sa balavu tiko na nodatou veitalanoa, sa kerea mai na nomuni veivosoti. Ia, na macawa mai qo sa da na qai mai taura tale kina vakamatailalai na veitalanoa ena vuku ni taro e tarogi tiko mai qo. Vakabauta ni dodonu meda na qai sema vinaka sara mai kina meda kila, baleta ni dau vala veibuli mai Toga. Ratou dau lako sara tiko ga, ni so mai Waciwaci, era lako sara tiko ga na, se ratou mai ni Nukunuku, e? Io, io. Ratou gole na lako kina mai Waciwaci, baleta ni ra kawa tiko ga i Tui Toga, io, dina. Io. Ia, dua na, Tui Ra vata kei Tui Yatapu. Tui Ra kei Tui Yatapu, ratou dau lai yadra. Otioti nomuni itukutuku vei keda na yakavi vinaka nikua, se bera ni cava o itatou porokaramu. Sega, e na itukutuku ga, na sa na itukutuku ga ni veimacawa e taleitaki vei au. Na levu na taro e lako mai. Au kerea tale tiko ke dua na itukutuku kei ni marama qo na tina i Adi Davila mai Nairai. Kerekere me dua tiko mai. Levu tale na kena mataqali e tiko vei au, au sega ni talanoataka nikua. Ia. Na mataqali veiwekani yawa sara vaqori e ka talei vei keda, e? Ka bale meda tovolea. Kevaka o dua beka vei kemuni na vakarorogo tiko e kila so na itukutuku makawa, talanoa makawa, kerekere mo vola. Kevaka o vola, vola na computer kevaka rawa, kevaka sega, vola ga e ligamu. Qai vakoto mai vei au se vakoto vei taukei ni retio qo na turaga mai Santa Varasiko. Me bula kina, me kua ni yali, e na qai maroroya, au na maroroya au. Ena qai dua ga e taroga tiko mai na itukutuku makawa, au na qai rawa ni tukuna. Me vaka au na itukutuku makawa au talanoataka nikua baleta na yaco i Lewa Mata mai Yasawa i Nairai. Qori na italanoa e talanoataka vei au Akuila Sinidore mai Votua mai Ba, Waqarua. Sa mai leqa. Kena ikarua mai Yasawa, vosota au sa guilecavi na yaca ni turaga ni Yasawa i rara. E talanoataka tale ga, ko sa leqa makawa. Rau ya, rau sa leqa. Ia na ka ga vinaka kina, se bera ni rau leqa, rau sa talanoataka na italanoa makawa, rau kila, sa marau, sa maroroya, sa mai kaburaka tale tiko me kilai levu, me kua ni yali kina na keda itukutuku makawa. Vinaka vakalevu sara, sa koya na noda veitalanoa vata kei na noda qasenivuli Paula Qereti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, da na qai mai veitomani ena macawa ka tu mai, sa 6 donu tale ga vei keda na kaloko ena Radio Bula Duavata. Malo vakalevu sara turaga Ramasi. Malo. Na veisemati tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou na qai mai sota na macawa lako mai. Malo. Malo tau. Malo. Sasavamuka, Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tuisi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edai, edai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei Peni Seniasi, naita Peni Seniasi, kei iratou na nona mata ilawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, sa veimama donu vei keda na 6 na kaloko. Sa vinaka, da rogoca mada eso na itukutuku era vakau tiko mai, meda mai rogoca mada yani na wase ni gauna vakarautaki, oya na irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka nikua. Mai na nodatou vanua ga ni soqo, tou sa dau rogoca tiko. Volai tiko qo, join us for a summer party hosted by Selves Club. Ena vakayacori tiko ena Trade Winds Bar, vei keitou qo e Lami, 8210 Old Redwood Highway, Cotati 94931. Na volitaki tale tiko ga kina na kakana, vaka tale ga kina na yaqona, ena siga Vakarauwai sara ga na ika-22 ni siga, 25 na dola, oya na icurucuru, ka io, tekivutaki ena 4 na kaloko ena yakavi. Kevaka e via so tale na nomuni vakatataro me baleta na summer party qo ratou host-taka tiko na Selves Club, rawa ni o veitaratara vei Salamalo kei Loata Varea. Ya na vuku tiko ga ni, kevaka o na vakataroga, qo e dua na fundraiser, na ilavo ena rawa e Lami ena siga Vakarauwai qo, ena vakau vakatabakidua vei iratou na Spinal Injury Association of Fiji. Ya na vu ni kena biu vata na summer party oya, ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Vei kemuni na veiwekani lomani, au kila ni dua na sasaga yaga oqo na ilavo taucoko ena vagolei vei iratou na Spinal Injury Association of Fiji, ena vuku ni summer party oqo ratou host-taka tiko na Selves Club, ka na vakayacori tiko e Cotati se mai Lami ena siga Vakarauwai oqo. Ni gole yani, ni lai tokona e dua na sasaga yaga sara oqo, tauya 25 wale ga na dola. Oya na icurucuru, ka, io, sa koya ga ya, 4 na kaloko ena yakavi ena tekivutaki tiko kina. Dua tale na veisureti, oya, ena vuku tiko ga ni dua na charity event, ka au a vakaraitaka tiko na noa, for the Colonial War Memorial Hospital, mai na noda vanua lomani o Viti. O ratou host-taka tiko qo na First United Methodist Church mai Santa Rosa. $50 ticket, summer fundraising. Dua na fundraising vinaka oqo. Ena vakayacori mai na 1 ki na 5 na kaloko ena yakavi, ena ika-19 ni siga ni vula o Okosita, ya, kena ibalebale sa toka ga e matada oqo. Ena vakayacori ena 2150 Giffen Avenue, Santa Rosa. Ka ga e vakayacori tiko kina oqo na veivakamarautaki, entertainment, fashion show, vata kei na ivakasigalevu. Au na wilika vakavalagi, volai vaqo. The purpose of this event is to raise essential funds for purchasing vital hospital supplies for CWM Hospital, ensuring they can continue providing crucial healthcare services to those in need. Every single donation raised during this fundraiser will go directly towards supporting the hospital and the important work they do for Fiji's communities. Ya na fundraiser, kevaka e so tale nomuni vakatataro, qiri na naba ni talevoni oqo, 707217158. 707217158. Ya na dua na fundraiser ratou biuta vata tiko o ratou na First United Methodist Church of Santa Rosa, ena vuku ni kena vukei tiko ga oya na noda valenibula levu ena koro turaga levu e Suva. E rua na itukutuku vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Peceli Nanovo, nomuni dau ni veiqaravi, vo e 27 na miniti me cava na nodatou porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vinaka na sema tiko mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na nomuni veivakamarautaki mai vei naita Peni Seniasi ena yakavi ni veiqaravi nidai ena Radio Bula Duavata. Ena vakavinavinakataki tale tiko ga na veitokani mai vei ira taucoko sara na veiwekani o ni sema vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ena Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda e 17 na miniti me 7 na kaloko. Au Peci Lanovo, nomuni dau ni veiqaravi, sa totolo sara tiko na toso ni liga ni kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nanuma tiko mo ni vola tiko ga mai na vanua ni sema tiko mai kina ena vuku ni nomuni cocovi lavo, rawa ni na qaqa kina 100 na dola na ilavo ni Mereke ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tiko mada ga ni vei iratou na veiwekani qo, ratou vakaraitaka tiko mai ni ratou sema tale tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua, vei Lola Nidemaya, bula vinaka, vakatale kina vei Sos Lagilagi mai na PWD, Walu Bay, Job Tuqo, Dan Waqa, Ubitau, Anare, Esdo, Mani kei Leli, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Mrs Rafa, vakanuinui vinaka tale ga yani vei Navini mai na 79 Velo Drive e Kinoya. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou, oi, mai na Caddyshack e Santa Rosa, Lola Niedermeyer, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatale kina vei Acura Seru Kasari mai na Valili Street, mai Nakasi, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kau vakanuinui vinaka tale ga vei rua na tavalequ, rau sema sara tiko mai Korovou, Tina Tawake, vakatale kina vei Lalai Vugakoto Raiman, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei kemudrau, vinaka saka vakalevu na teitei, na susu manumanu drau vakayacora toka mai Korovou tauni ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. Vo e 15 na miniti me cava na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na italanoa kei Tailevu ni Siga. Ni bula vinaka mai Tailevu ni Siga ena kena veikoro taucoko sara. Ni sa bula. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na talanoa vakaciriloloma kei Misi Ala ena yakavi ni veiqaravi edaidai, eratou lagata vei keda na Southern Swingers mai Matasawa Levu, na Kasaleka mai Kadavu, na veiliutaki maqosa ni Ben Baliwai. Kauta mai kina oqo vei keda na gauna, sa vo e 4 na miniti me 7 na kaloko. Ke tale ga sa na mai cuki mada kina e coco ni veiqaravi, Radio Bula Duavata ena city levu o San Francisco, ena yasana o California, na Ra kei Mereke, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa qai koto toka ni vakamalua na matanisiga levu oqo me dromu yani vei keitou e Dakuimalolo. Ia, sa na mai tatau tale ga i ke na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Dua na ka na noqu marautaka, na noda veitokani mai na 3 me yacova tiko mai na tiki ni miniti vinaka oqo. Ni se bera ni gole, au na vakamoce mada ga ki na dua na wekaqu sema tiko mai qo, Lagilagi F, vinaka na veitokani. Vakatalega kina vei rau na draiva wavoki tiko, rau sisi sobu sisi cake tiko qo, tavale Lalai, vakatalega kina vei tavale Alfatina, mai Korovou mai Tailevu. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua vei kemudrau na marama rua. Vakatalega kina na under 18 ni Tailevu North College, ena vuku ni fainala tiko beka ni Tailevu Zone, ena, ia, na Eastern Zone oya, ena vuku ni sotasota levu ni Deans, ena under 18, Tailevu North College, ena qito tiko ena 2 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani, au kila dua na ulunivanua levu sara vei kemudou na cauravou ni Tailevu North College, ni drau na sotava sara tu ga e dua na matatimi sa kilai tu na buturara ni rakavi vei ira na gonevuli ena noda vanua lomani o Viti. Ia, e sega ni dua na ka e dredre, sa gadrevi kemudrau ga na mothers, mo drau na lai kailavaki ira tiko yani na gonevuli e Tailevu North ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Sosi Lagilagi, turaga ni Koronikalou oqo, sa sainimate vakadua tu ena vanua vakaturaga o Vuna mai Naitasiri. Kei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakatalega kina vei Irene Tema, vinaka na veitokani tu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni mataka tale ena qai mai veiqaravi tale yani na Radio Bula Duavata, oya mai na 3 me yacova na 7 na kaloko. O yau Pece Lanova, nomuni dauniveiqaravi me yacova na siga ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Moce, ni moce, ni moce.